Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, sa 12 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 43 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan sa ating weather update mamaya ang Bagyong Juan nasahang papasok muli sa Philippine Area of Responsibility ngayong hapon. Mahigit 300 lugar sa Pilipinas na tili pa ring lubog sa baha dahil sa naturang bagyo. Ang Bulkang Taal naman po nakapagtala ng minor phreatomagmatic eruption kanina po yang umaga ngayong araw ng Miyerkules. Sa ibang mga balita mga kabombo, panukalang pondo sa 2026 ipipresenta na sa plenaryo ngayon pong araw. Ang plenary debates target pong matapos sa loob ng 10 araw. Ang Department of Justice naman nanindigang hindi hadlang sa implementasyon ng International Criminal Court Arrest Warrant ang pagiging mambabatas ni Senator Ronald Bato de la Rosa sakali mang mayroon na ngang inilabas. Abangan sa ating provincial report mamaya, mahigit 400 kabahayan dyan sa may Ilocos Sur apektado ng Super Typhoon Juan, habang yung mga evacuees naman sa may Cagayan Valley abutin daw ng ilang araw bago makabalik sa kanilang tahanan. Sa international news naman, abangan po mamaya ang US Naval Strike Force kasama ang itinuturing na largest warship sa buong mundo. Dumating na po dyan sa Caribbean bilang parte pa rin yan ng kampanya or war against illegal trade ng Amerika. At sa sports balita naman, ng Thunder tinambakan ng Golden State Warriors sa kabila ng pagbabalik ni NBA superstar Stephen Curry. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Humina na bilang isang tropical storm ang Bagyong Juan habang nagbabadyang muling pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong hapon. Uli itong namataan sa layong 265 km west o ito ho'y sa may kanluran, Ilagang Kanluran ng Itbayat, Batanes. Taglayang lakas ng hangin na abot hanggang sa 85 km per hour habang ang pagbugso'y papalo naman sa 105 km per hour. Mabagal itong kumikilos pahilagang Silangan. Sa kabila po ng paghina nito, natiling malawak ang saklaw o sirkulasyon ng naturang bagyo dahil naabot pa rin ng hangin nito ang hanggang sa 350 km na saklaw. Nakataas po sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, buong probinsya ng Batanes at ang northwestern portion ng Babuyan Islands, kabilang po dito ang Calayan at ang Dalupiri Islands. Ipinagbabawal pa rin ang pagpalaot sa mga naturang lugar kasabay huyan ng malalakas na hanging dala ng bagyo habang nagbabanta dyan sa kalupaan ng Taiwan. Sa kaugnay pa rin pong development na natiling lubog sa baha ang nasa 366 na lugar sa 8 rehiyon sa buong Pilipinas, dulot pa rin po yan ng nagdaang bagyo o itong Super Typhoon Juan. Base sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayon pong araw, patuloy na nakakaranas ng mga baha ang 147 lugar sa Central Luzon, 104 dyan sa may Bicol Region at 61 sa may Cagayan Valley Region. Gayun din, may mga baha pa rin sa 29 na lugar sa may Calabarzon Region, kasama na ang 16 na lugar sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. 4 na lugar din ang binabaha dyan sa may Ilocos Region, 3 sa Western Visayas at 2 sa Northern Mindanao. Bunsod ng mga pagbaha at lakas ng hanging dalahon ng Bagyong Juan, sa kasagsagan pa rin ng pananalasan nito, may mga kabahayan din na labis na napinsala. Sa datos pa rin po ng naturang konseho, 33,882 na kabahayan ang napaulat na bahagyang napinsala habang 7,000 naman o 7,320 ang tuluyang nawasak. Pinakamalaking bilang ng mga nasirang bahay ay naitala sa may Bicol Region na nasa mahigit 20,000 na bahagyang nasira habang mahigit 6,000 naman ang tuluyang nawasak. Samantala, nakapagtala naman po ng minor phreatomagmatic eruption sa main crater ng Bulkang Taal kaninang umaga ngayong araw ng Miyerkules. Ito ay base sa time-lapse footage mula po yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon sa ahensya, nagtagal po ang pagputok ng bulkan ng 4 na minuto mula kaninang alas 6:51 ng umaga hanggang alas 6:54 ng umaga. Nag-generate ang pagputok ng bulkan ng kulay abong plumes
na umabot ng hanggang 2,800 metro na taas sa ibabaw ng crater bago ito napadpad sa hilagang silangang direksyon. Sa kabila ng panibago namang aktibidad mula sa bulkan, nananatili pa rin sa alert level 1 ang alerto dito. Nangangahulugan na ito ay nasa abnormal pa rin kondisyon, kaya't posible ang mga panganib ng biglaang pagsabog, volcanic earthquakes, pagbuga ng abo at iba pa. Kaugnay nito, patuloy pa rin pong pinapaalalahanan ng PHIVOLCS ang publiko na ipinagbabawal pa rin po ang pagpasok sa May Taal Volcano Island, ang siyang itinuturing na permanent danger zone. Gayon din po, bawal ang pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Sa ibang mga updates tayo, nag-iwan ng 27 kataong nasawi ang Bagyong Uwan sa Pilipinas. Batay po sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ay karamihan po sa mga nasawi dahil po ito sa landslide. Pinakamarami sa mga nasawi ay naitala sa may mabundok na bahagi po ng Cordillera Administrative Region kung saan tig-13 na mga biktima ang na-recover mula sa Mountain Province at Kalinga, 4 mula sa probinsya ng Benguet at 9 mula sa probinsya ng Ifugao. Sumunod naman ang Cagayan Valley o Region 2, partikular na sa may Nueva Vizcaya, nakapagtala ng 3 nasawi. Tig-1 casualty naman ang naitala mula sa Catanduanes sa Bicol, Capi sa Western Visayas, Samar sa may Eastern Visayas at Sulu sa may Western Mindanao at sa isang nasawi na hindi pa natutukoy kung saang probinsya. Samantala, umabot sa 36 na individual ang naitalang sugatan habang mayroong 2 katao naman ang natiling nawawala o missing dyan sa may Cordillera. Sa kabuuan, umakyat na sa mahigit 3.5 o mahigit 4 na milyong katao yung pong natukoy na apektado mula po sa sinalantang mga rehiyon sa may Bicol Region, Ilocos Region, Eastern Visayas at iba pa. Kasalukuyang nasa evacuation center pa rin ang maraming mga individual, mga kabombo. Batay pa rin po yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa tala naman ng Department of Social Welfare and Development, umabot na sa kabuang 4,442,000 mahigit na katao. Yun pong naapektuhan sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ito'y katumbas ng 1.2 million o mahigit 1.2 million na pamilya mula sa mahigit 12,000 mga barangay. Sa kasalukuyan, natili sa evacuation center ang hanggang sa 227,000 na pamilya. Ito ho'y binubuo ng mahigit sa 810,000 na katao. Nakabukas naman ang mahigit 10,800 na evacuation center sa iba't ibang bahagi po ng bansa para sa mga biktima ng kalamidad. Sa kasalukuyan, libu-libong pamilya na rin ang pinayagang makabalik sa kanilang mga tahanan matapos sa matinding epekto ng bagyo, habang ang daan-daang libong biktima sa Northern Luzon ay natili naman sa mga temporary shelter. Maabot na rin po sa mahigit 153 million pesos ang halaga po ng humanitarian assistance na ipamahagi ng pamahalaan para sa mga biktima ng ikalawang super typhoon na tumama dito sa bansa ngayong taon. Pinuri naman po ng United Nations ang naging kahandaan ng Pilipinas bago pa man ang naging pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay United Nations Resident and Humanitarian Coordinator Arnold Piral, ang epesyenteng paghahanda, preemptive evacuations at iba pang napapanahong pagresponde ay walang alinlangang nakapagsalba ng maraming buhay. Binanggit naman ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ang isinasagawa ngayon ng gobyerno ng Pilipinas na response at recovery efforts kasunod ng isa sa itinuturing na pinakamalaking preemptive evacuation na itala sa kasaysayan ng bansa. Matatandaan na aabot nga sa 1.3 milyong individual ang inilikas mula po yan sa 13 mula sa 18 rehiyon bago pa man maglandfall ang Super Typhoon Uwan. Samantala, nagbabala naman ang United Nations na mas marami pang malalakas na bagyo tulad ng Uwan ang maaaring maranasan kasabay ng pag-init ng mga karagatang nakapalibot sa Pilipinas, bunsod na rin ng krisis sa klima. Kaya't binigyang diin ni United Nations Secretary General Deputy Spokesman Farhan Haq na lubhang mahalaga ang magkakasamang paghahanda sa epekto ng kalamidad. Dako tayo sa iba pang mga development, mga kabombo. Ito hong malawakang paglilinis ng mga estero at mga waterways dito ho sa Metro Manila. Naging malaking tulong daw para humabawasan ang pagbaha ng hanggang sa 60 o 60% ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May update si Bomboana Lee Soberano.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas pinaigting na kampanya sa paglilinis ng mga estero at daluyan ng tubig bilang bahagi ng Oplan Kontrabaha Program ng gobyerno upang mabawasan ang pagbaha sa mga lungsod. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Pangulong Marcos na mahalagang linisin ang lahat ng estero upang maging maayos at maganda ang daloy ng tubig at hindi tuluyang masira o maiwan ang lupa. Anya, hindi ito gawaing magagawa ng minsanan lamang, kundi kailangang tuloy-tuloy ang isinasagawa. Dagdag pa ng Presidente, lalaliman pa ng hanggang 10 talapakan o 3 metro ang paghuhukay sa ilang bahagi ng mga estero. Ang unang bahagi ng programa ay magpapatuloy hanggang sa unang bahagi ng Hunyo, ngunit tiniyak ng Presidente na kahit matapos na ang panahon iyon ay magiging regular na ang aktibidad na ito ng pamahalaan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ay linisin lahat ng estero, lahat ng mga spillway, lahat ng ganito upang maging mas malalim yung ating pagdadaanan ng tubig, isang pangalawa, para maayos natin at maging mas maganda ang pagtakbo ng tubig para hindi nga maiwan ang lupa na nanggagaling sa taas, yung nagsisiltation. Hindi ito maaaring gawin na minsan lang. Ito ay patuloy nating gagawin, hindi natin titigilan ito. Kasama na ito sa MOOE ng DPWH, maintenance na kailangan nilang gawin every year. Ngayon, itong unang phase, kailangan dahil napakalalim pa, 10 meters ba yung huhukayin on average sa ating, ganun kababaw na yung tubig. 10 meters ang kailangan natin hukayin para yung iba 20 meters. I'm sorry, 10 feet. 3 meters pala, sorry. 3 meters, 10 feet. Upang matiyak natin na maganda ang pagdaloy ng tubig. Ngayon, we will continue to do this first part of the Oplan hanggang July of next year. Ng mga 9 months ito. Hindi namin titigilan. Ngunit, sa kanyang naging inspeksyon kanina ni Pangulong Marcos sa Parañaque City bandang alas 9:45, napag-alamang maraming pumping station ang hindi pa rin gumagana mula nang maitayo ito. Ayon sa Pangulo, ito mismo ang nagiging dahilan din ng pagbara at pagtaas ng baha. Kaya't kinakailangan anya ang masinsinang paglilinis ng basura at paghuhukay sa mga waterways upang tuluyang maisakatuparan ang proyekto. Target ng programa na mabawasan ng 60% ang pagbaha sa mga urban area kapag naayos na ang mga pumping station at natapos ang mga proyekto sa ilalim ng Oplan Kontrabaha. Hindi lamang sa Metro Manila isasagawa ang nasabing hakbang, kundi maging sa Cebu, Bacolod, Ilocos, Pangasinan, Davao at iba pang urbanized cities sa bansa. Muli, pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Malaking tulong ang pagsasama ng private sector, ng LGU at saka ng national government. Kaya it will have, hindi kaya ng kahit na national government lamang, hindi kaya ng LGU lamang, hindi kaya ng private sector, mga negosyante, hindi nila kaya na sila lang. Kailangan magtulungan at ito yung mangyayari. Ipinisan natin, sana naman ay mababawasan ang estimate ng ating mga scientifico, ay sabi nila mababawasan ng up to 60% ang pagbaha kung ito ay maging maayos na. Mas mababawasan pa ang baha. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Umabot naman na sa 120 gasoline station ang natukoy po na non-operational dahil sa matinding hagupit ng Super Typhoon Uwan, batay sa report ni nilabas ng Department of Energy. Ito ay mula sa 8,977 na gas stations na pawang nasa mga lugar na natukoy na naapektuhan ng malakas na bagyo. Marami sa mga ito ay nasira sa kasagsagan po ng bagyo habang ang iba ay inabot ng matinding pagbaha.
Ang iba ay kinailangan na ring isara bilang precautionary measure sa epekto ng bagyo. Naitala po ang mga ito sa probinsya ng Pangasinan, ang pinakamaraming naapektuhan na umabot sa 33 gas stations, 13 dyan sa may Camarines Sur at 12 sa Nueva Ecija. Sa kasalukuyan, 2 refilling plants din ang non-operational habang isang oil depot sa Luzon ang pansamantala ring hindi magamit dahil sa epekto ng bagyo. Maliban po sa gas stations, umabot din sa 64 na electric vehicle charging stations ang nananatiling offline dahil sa epekto ng bagyo. Pinakamarami sa mga ito ay mula po sa National Capital Region, kung saan naapektuhan ang mahigit 20 charging stations. Sa buong Luzon naman na matinding hinagupit ng bagyo, halos 4 na po na charging stations ang apektado, dala na rin ang malawakang power outage. Marami sa mga ito ay nagsimula pa noong pananalasan ng bagyong Tino nito pong nakalipas na linggo. Umabot na rin sa 142.29 million pesos ang inisyal na halaga ng pinsalang iniwan ng Super Typhoon Uwan sa sektor ng pagsasaka. Nakapekto ito sa 4,631 magsasaka at nakasira sa mahigit 8,200 na metriko tonelada ng mga agricultural product. Umabot na rin sa 2,482 hectares ang unang mga sakahan ng natukoy na apektado ayon po ito sa Department of Agriculture. Nasang lalo pang tataas ang danyo habang napapatuloy ang ginagawang assessment sa malawakang epekto ng pagbaha. Malaking porsyento ng nabanggit na danyo ay mula po sa Mimaropa at Bicol Region pa lamang, habang nagpapatuloy pa rin ang pagsusuri sa halaga ng danyo sa iba pang pangunahing naapektuhan ng malakas na bagyo. Sa kasalukuyan, nakahanda rin ang 379.31 million pesos na halaga ng farm inputs na maaari pong ipamahagi sa mga apektadong magsasaka. Nakahanda rin ang 1.24 million pesos na halaga ng animal feeds at mga supplement para sa livestock at poultry, kasama ang 771,000 mahigit na halaga ho ng mga fingerlings para sa mga magsasaka. Ayon sa ahensya, sinusuri na rin ng Philippine Crop Insurance Corporation yung mga sakahan na maaring makatanggap ng insurance claims upang maagang may pamahagi ang bayad danyos sa mga magsasaka. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa may Senado, ang 2026 General Appropriations Bill na 6.793 trillion pesos. Abay, ipipresenta na po yan sa plenaryo ng Senado ngayong araw. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Na sa plenaryo ng Senado ngayong araw ang 2026 General Appropriations Bill na may kabuong halaga na 6.793 trillion pesos. Ayon kay Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian, matapos masponsoran ng panukalang budget, tuloy-tuloy na ang magiging debate na sisimulan bukas Nobyembre 13. Mula sa susunod na linggo, tiniyak ng Senador na tuloy-tuloy ang plenary debates mula Lunes hanggang Biyernes tuwing 1:00 ng hapon. Target anya na matapos ang plenary debate sa loob ng 10 araw. Gayunman, sinabi ni Gatchalian na pansamantalang ihihinto sa Biyernes ang deliberasyon upang bigyan daan ang pagpapatuloy na investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng maanumalyang flood control projects. Samantala, ibinunyag din ni Gatchalian na marami na sa kanyang mga kasamang senador ang nagsumite ng kani-kanilang mungkahing amyenda sa pambansang pondo. Pag-aaralan anya ng komite kung alin sa mga ito ang maaaring maisama batay sa fiscal space at kakayahan ng gobyerno. Sinisikap rin anya nilang maaprubahan ang 2026 national budget na mas mababa sa isinumiting 6.793 trillion pesos sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program. Mga individual amendments and all types of amendments, whether institutional amendments, other amendments, sasabit sa committee officially. So pag-aaralan namin yun kung yung mga amendments nila ay una-una kailangan ng budget at second may fiscal space. So after that, ipapublish namin lahat yun. Kung ano yung mga accepted, no? Hindi lahat kasi ma-accept. Marami na rin. Actually, halos kalahati ng Senate. Una nang sinabi ni Gatchalian na tututukan ng Finance Committee ang mga panukalang pagbabawas sa budget ng ilang ahensya tulad ng mga government-owned or controlled corporations na may sariling pondo at mga proyekto sa Department of Public Works and Highways na may mga red flags kung walang sapat na dokumentasyon. Binanggit din ni Gatchalian ang ilang problematic na proyekto, kabilang
ang 8 billion pesos na farm-to-market roads ng Department of Agriculture na hindi kasama sa master plan ng ahensya. Pagtutuunan din ng pansin ang mga tanggapan na may mababang utilization rate, pati na rin ang posibleng pagdagdag ng pondo sa ilang ahensya, gaya ng education subsidy ng Commission on Higher Education. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 19 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Hindi ho nagdalawang isip ang Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals na makibahagi sa Dugong Bombo 2025 ng Bombo Radio Philippines matapos mabalitaan ang proyekto na maaari hong salihan. Ayon kay Noel De Los Reyes, National Service Director for Social Action and Advocacy, nagpasya ang kanilang grupo na sumali sa magandang hangarin ng network, kasabay ng panawagang makibahagi rin ang iba pang mga magandang adhikain upang makatulong. Narinig po namin yung Dugong Bombo, yung proyektong Dugong Bombo, doon sa mga members po namin na taga Western Visayas. Kasi ang BCBP po ay kalat. So sila po nagsabi na meron daw itong programang Dugong Bombo at tinanong po namin yung aming management committee kung pwedeng maging parte kami ng proyektong to. Pumayag naman. So yun, doon namin narinig yun. Kasi pabor din naman sa amin to Kasi one of our advocacies is to help the least, the lost, and the last. Sa pagkakaintindi po namin, maraming kababayan natin na nangangailangan ng dugo sa mga ganitong panahon na kung kailan kumukonti ang dugo na available. So, okay lang. Aniya, binubuo ang kanilang samahan ng mga mananampalatayang Katoliko na professional at mga nasa sektor ng pagnenegosyo. Nagsimula silang makilahok sa mga ganitong aktibidad kahit noon pang mga nakaraang dekada. Nagisali rin sila sa anti-corruption campaigns at iba pang mga kampanya. The Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals ay isang grupo na it's a Catholic charismatic renewal community that is recognized by the Archdiocese of Manila. In fact, we have relationship with all the dioceses in the Philippines. So, noong 1980 pa po kami nabuo. Tapos kung naririnig po nyo yung slogan na Be Honest, sa amin po yun isa sa mga major advocacies po namin. At dahil nagtutugma umano ang programa ng Bombo Radio Philippines sa kanilang mga layunin, nakipag-partner sila at lumagda pa ng kasunduan sa mga kinatawan ng network para sa ikatatagumpay ng Dugong Bombo 2025. Kaugnay nito ay naanyayahan ng Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals ang lahat na makibahagi sa makabuluhang bloodletting program sa darating na Nobyembre 15 ng taong kasalukuyan. Ako po iniimbitahan ko po na lahat, hindi lang po ang BCBP na lumako po tayo sa kanilang pakwan. Ito po, Dugong Bombo. Para na sa kanilang bloodletting po, importante po to kasi makakatulong po tayo sa mga kababayan po natin, lalo na po yung the least, the lost, and the last. Huwag natin po hayaan na DPWH lang ang kumukuha ng dugo natin. Bahagi po yan ang paghikayat ni Ginoong Noel De Los Reyes, ang nagsisilbing National Service Director for Social Action and Advocacy ng naturang grupo. Para ho sa mga kababayan po natin, yan po'y gaganapin na po sa araw ng Sabado, Nobyembre 15 mga kabombo. Yan po'y sa 32 key cities sa buong Pilipinas sa pangunguna ng Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Oras natin 23 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kasama ho natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Kaugnay pa rin po ito mga kabombo. Dito ho sa nakatakdang rally ng Iglesia ni Cristo. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Major. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Thank you for joining us, Major. Magandang tanghali po, Bombo Genesis and Bombo Ever. At sa ating mga taga-subaybay, magandang tanghali din po. Okay. Ilang araw na lamang po, Major, gaganapin na po itong 3 araw na rally ng Iglesia ni Cristo at sinasabing hanggang 300,000 yung pong dadalo rito. Kamusta yung latag po ng ating seguridad, Major? Sa ngayon po, meron na po tayong mga
personnel na i-deploy natin para dito sa 3 araw na rally. Meron po tayong kabuuang 16,433 na police na i-deploy po natin sa mga areas na magkakaroon po tayo ng malakihang rally gaya ng Quirino Grandstand, dito po sa People Power Monument, ganun din po sa EDSA Shrine at sa iba pa patong areas na binabantayan natin sa posibleng pagkakaroon ng mga lighting rallies or yung mga biglaan po mga pagtitipon. Mga ilan po ulit, Colonel, yung pong ilalatag ho natin na mga, or ida-deploy ho natin ng mga kapulisan and yung pong magbabantay din sa ating bawat police station? Bali po sa atin po para yung sa mga deployment lamang po natin para dito sa ating rally, 16,433 po na kapulisan ang ipapakalat natin. With augmentation from other region o sa NCR lang po yan, Colonel? With augmentation po, ang manggagaling po ng NCR ay nasa more than 8,600. Then yun naman po ating sa augmentation forces is nasa 7,792. So may kabuuan po na 16,000 plus. Ito pong bilang na ito ay maaari pong madagdagan or mabawasan. Depende po sa mga susunod pang mga announcements at sa ating pong mga information na makukuha. Moreover. Alright. Major, din sa mga magra-rally po, meron po bang mga nag-apply for permits to rally? At ilan po yung mga expected po natin na crowd na makikilahok po dito? Based po dun sa ating initial info, meron pong estimated daw na magkakaroon tayo ng nasa 1 million na mga members po ng INC para dito sa area ng Quirino at nasa kulang-kulang 500,000 naman po dito sa area ng People Power Monument at sa EDSA. So ito po yung mga pinaghahandaan naming bilang, kaya po malaki rin po yung piniprepare namin na bilang ng pulis na i-deploy. Ang laki po pala no yung inyo pong babantayan po na bilang ng mga magra-rally. Doon po ba sa yung mga magra-rally po doon sa Rizal Park, confirm na yan na mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo? How about po doon sa may EDSA, doon sa iba pang parte, ano pong mga grupo po ito? Tama po, bali po dun sa atin sa area po ng Manila is mga members po ng Iglesia ni Cristo. Doon naman po sa area po ng EDSA at saka ng People Power Monument is mga members po yun na United People's Initiative. Sila po yung magkakandak ng protest rally dito sa areas na ito. More or less 300,000 po yung expected nating participants. Ganun din naman po, meron din naman po mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, Jesus is Lord, Maisog at saka iba pa pong mga grupo na magjo-join po dito sa activity na ito. Alright, for security purposes po, magpapatupad po ba tayo ng signal jamming dyan po sa mga lugar na natukoy po na sasagawan po nitong mga rally? Sa ngayon po, kino-coordinate pa po natin yan sa tamang ahensya regarding. Hello, Colonel. Ayan. Medyo nawala po sa linya si Colonel Asilo, mga kabombo. Balikan po natin mamaya ang kanyang linya. Hello, Major? Okay, sige. Balikan po natin mamaya ang linya ni Colonel o Major Asilo, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon sa nalalapit na 3 araw na rally sa gaganapin po ito ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Kung babalikan po natin yun pong naunang rally ho dati ng Iglesia ni Cristo, no, sa pagsisimula po ng 2025, mga gabi pa lamang ho ng Sunday, kasi Lunes po sinagawa ho iyon, mga gabi ho ng Linggo ay mayroon na po mga nakalatag na mga kapulisan po natin nakadeploy sa iba't ibang lugar. Major, balik ko tayo, Major. Yes po. Okay. Medyo nawala ho tayo sa linya kanina. Doon ho sa doon sa mga inaasahan po nating manggagaling sa ibang mga probinsya ng mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo. Usually maaga po silang dumarating sa Pilipinas. Ano po yung latag ng seguridad natin doon sa mga kalsada kung saan inaasahang dadalhin yung kanilang mga malalaking sasakyan na magsisilbing transport nitong mga manggagaling ng ibang mga probinsya? Kasi maalala ko, Colonel, nung last na rally ng Iglesia ni Cristo, medyo nakaparada sila along dyan sa may part ng Aurora Boulevard. So mahaba-haba ito. Anong plano ho dito ng National Capital Region Police Office, Colonel? Major? Yes po. So since meron naman po silang prior coordination at magkakaroon po tayo talaga ng paghahanda para sa kanilang pagdating, meron po tayong coordination na po sa ating local government units, ganun din po sa ating MMDA, para po masiguro na
yung mga sasakyan na gagamitin nila ay hindi po makakaabala at makakapark din naman po sila ng maayos. Kumbaga po, ito po yung reason kung bakit pag may mga rallies ay kailangan nating mag-secure ng permit para lahat po ng koordinasyon at lahat ng preparation ay magawa po. Hindi lamang nitong mga magrarally, kundi pati na rin po itong ating mga nasa local government units para hindi rin naman po maabala yung mga hindi po magjo-join dito sa mga rallies na ito. So regarding po sa mga sasakyan na gagamitin nila, meron po tayong ginagawa ng mga paghahanda kung saan po sila pwedeng mag-park. Meron po tayong mga gagawing traffic rerouting at kaya po nandyan po yung ating MMDA. Ganon din naman po, meron pa po tayo ibang mga kinakausap para po masiguro na magiging maayos po itong pagtitipo na ito. Okay, Bomber. Alright. Major, nauna na pong sinabi ng Iglesia ni Cristo na magiging peaceful rally po ito. But kung sakali man po na magkaroon ng worst case scenario, ano po yung mga nakalatag po ng mga hakbang dito ng NCRPO? Since ang NCR naman po, lalo na po ang ating mga kapulisan na nakadeploy, yung ating po mga CDM contingents is magpapatupad na maximum tolerance. Kung halimbawa po sa hindi inaasahang mga pagkakataon na magkakaroon po ng kaguluhan, magkakaroon po tayo ng pag-aresto. Kaya po bukod po sa ating mga CDM contingents, meron po tayo mga arresting officers na ikakalat para po sila po ang mag-aaresto doon sa mga tao na mag-focus po ng gulo dito sa ating peaceful protest rally na ito. Pero as early as now, Major, meron na ho ba tayong na-monitor na posibleng manggulo or manghimasok sa rally? Sa ngayon po, wala naman po tayo na monitor ng mga banta or threat dito sa ating mga sa kanilang mga gagawing kilos protesta at sa prayer rally na ito. Pero hindi naman po natin inaalis na magkakaroon tayo ng mga ibang mga sitwasyon. May mga sitwasyon tayo na kailangang aksyonan, kaya po patuloy yung ginagawa nating monitoring. Hindi naman po nagpapabaya ang NCRPO sa ating pakikipag-usap sa ating intel communities kung meron man po silang namomonitor na mga posible po na mga hindi inaasahan, ay kami naman po ay nakahanda. Ipasok ko lamang ho dito yung isa sa mga konsepto, yung destabilisasyon against Marcos administration, kasi parang lalong lumalakas itong mga ugong-ugong na ito, Major, so hindi ho kaya posibleng samantalahin itong malawakang rally na ito na magkaroon muli ng ganito mga issues, Major? Kami naman po sa NCRPO ay kung ano man po yung mga plots na mga ganito ay pinag-aaralan po natin at ito po ay ating ikinokonsidera kung mayroon pong ito po yung magiging reason para hindi po maging peaceful itong pagtitipo na ito. Kaya po sa ngayon po ang aming pagmamonitor at pakikipag-ugnayan hindi lamang po sa amin sa uniform service, ganun din po sa ating mga iba pang ahensya para siguraduhin po na kung ano man po yung mga posibleng mangyari ay mapapaghandaan po namin. Okay. Major, thank you so much for joining us. From time to time, muli kaming makikipag-update sa inyo. Kaugnay pa rin po dito. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Kaugnay po sa ilang mga usapin. Sa iba pong balita, itinanggi naman ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na bahagi siya ng grupong nagpaplano para sa destabilisasyon laban sa Marcos administration. Maalalang kasama ang pangalan ni Singson sa mga tinukoy ni dating Special Envoy for Public Diplomacy to China, Ramon Tulfo, na umano'y nagpaplanong patalsikin ang kasalukuyang administrasyon. Si Singson ang isa umano sa mga financier o magpupondo sa naturang grupo. Pero ayon naman sa dating gobernador, wala itong katotohanan. Ibinunyag din ni Singson na kilala niya ang iba pang pangalan na nasa listahan at ang ilan sa kanila ay nabayaran na umano ng kasalukuyang administrasyon. Paliwanag nito na bumaliktad na ang ilan sa mga nasa listahan ngunit kunwari ay sumusuporta sa planong destabilisasyon. Bagaman hindi kinumpirma ni Singson na totoong may nangyayaring plano, sinabi niyang umaakto ang mga nabayaran na nasa listahan bilang mga insider. Ilan sa mga kabilang sa listahan ay sina dating Major General Benjamin Magalong, dating General Romy Pukiz, dating Director General Gerald Bantag, Senator Rodante Marcoleta at iba pa. Ilan sa mga natukoy na pangalan ay naglabas na rin ng opisyal na pahayag at itinangging may kinalaman kung mayroon mang nilulutong planong destabilisasyon. Kinwestiyon din ni dating Governor Chavit Singson ang Independent Commission for Infrastructure kung bakit hindi pa rin iniimbestigahan ng flood control project sa Ilocos Norte, ang nagsisilbing baluarte ng pamilya Marcos. Malalang dati nang inirekomenda ni Singson ang naturang probinsya dahil saan niya ay mga palpak na mga flood control project na naroon.
Sa isang panayam, sinabi ng dating gobernador na upang magkaroon ng kredibilidad ang Pangulo, dapat ay unahin muna niyang paimbestigahan ng kanyang probinsya bago magbintang sa ibang mga probinsya. Muling hiniling ni Singson sa Independent Commission na magtungo sa Ilocos Norte upang makita ang mga flood control project sa naturang probinsya. Sa halip na unahin anyang investigasyon sa mga proyekto sa Davao, mas malapit anyang Ilocos Norte habang mas madali rin itong ma-access pagdating sa transportasyon. Inakusahan din ng dating gobernador ang Independent Commission na pinipigilan ng ilang individual na magsalita laban sa ilang flood control projects. Partikular na tinukoy ng dating kilalang Marcos supporter si Chairman Andres Reyes Jr. na munoy pumipigil sa ilang inimbitahan na resource person na magbanggit ng ilang bagay, ilang pangalan at mga sensitibong impormasyon. Sa kasalukuyan, wala pa namang kasagutan dito si dating Justice Reyes ukol sa bintang nitong si dating governor. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report ang Department of Public Works and Highways Chief na si Secretary Vince Dizon. Tiniyak na kakasuhan ang Highton Construction matapos na hindi pa rin ayusin ang nasirang seawall dyan po sa may Navotas. Kaugnay niyan may report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, sinigurado ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na kakasuhan ng Highton Construction and Development Corporation matapos mabigo ang kumpanya na ayusin ang bahagi ng seawall sa Navotas na nasira ng kanilang barge noong nakaraang mga bagyo. Ayon kay Dizon, personal niyang ininspeksyon ng lugar at nalaman mula kina Navotas Representative Toby Tiangco at Mayor John Ray Tiangco na ilang buwan nang nakabunyang ang sira, ngunit hindi pa rin inaayos ng kumpanya. Dahil dito, nagpa siya ang ahensya na sila na mismo ang magpapaayos ng seawall para masiguro ang kaligtasan ng mga residente sa baybayin. Kasabay nito, sisikapin ng kagawaran na bawiin ang gastos mula sa Highton sa pamamagitan ng pagsasampa ng kaso. Sinabi ng kalihim na dapat managot ang kumpanya lalo na't matagal nang nakabinbin ang pag-aayos kahit tapos na ang iba pang infrastruktura ng sira ng bagyo. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Today or tomorrow mag-umpisa na. Kagaya nung pinangako natin sa Navotas, yung binutas ng Highton Construction, ng barge niya, sisimulan na, siguro today or tomorrow, sisimulan na yon. Tapos lahat ng mga, yung nasira din daw na seawall sa Baseco, simulan na rin natin yun, sabay-sabay na. Maraming mga tinamaan talaga dun sa coastal areas, sa Maynila, sa Navotas, nadamay na rin ng Marabon dahil malapit sila sa Navotas, so lahat yun kailangan i-prioritize natin. Ang Highton Construction and Development Corporation ay pagmamayari umano ng kapatid ni dating kongresista Zaldico. Samantala sa iba pang balita naman, nakatakdang dumalo ngayong araw ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa High Command Conference kasamang iba't ibang law enforcement para sa pagpapaigting ng data gathering at investigation sa anomalya sa flood control projects sa bansa. Ayon sa komisyon, layon nito na magkakaroon ng pagkakakonekta o coordination sa pagitan ng mga komisyon, sa pagitan ng komisyon at mga law enforcement na magkaroon ng mabilisang pagbibigayan ng impormasyon na makatutulong sa investigasyon sa flood control anomaly. Inaasahang mamayang hapon ay makakasama sa pulong ang National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Department of Justice at Armed Forces of the Philippines upang magkaroon ng maayos sa data collaboration sa investigasyon. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 21 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Dako tayo dyan sa may Department of Justice. Ito raw kung pagiging mambabatas itong si Senator Ronald Bato de la Rosa, hindi raw kung magiging hadlang sakali pong i-implementa yung pong kanyang arrest warrant kung sakali man na maglabas na ho talaga ang International Criminal Court. May update po dyan si Bombo Gran Hilario. Balik ko tayo mamaya sa linya ni Bombo Gran Hilario mga kabombo habang tinututukan po natin yung pong naturang issue dyan sa may Department of Justice. Bombo Gran, kamusta dyan sa Department of Justice? Anong sinasabi ng Department of Justice kaugnay dito sa sinasabing arrest warrant laban kay Senator De La Rosa, Bombo Gran? Bombo Genesis, binigyan din ng Department of Justice na hindi hadlang ang legislative immunity ng isang mababatas para sa implementasyon ng warrant of arrest. Ayon mismo kay Prosecutor General Richard Anthony Fadolion,
hindi kayang proteksyonan ng natural immunity ang partikular na opisyal sakali man mag-issue ng arrest warrant ang International Criminal Court. Ibig sabihin, maaari pa ring maaresto si Senador Bato de la Rosa sa pagsisilbi ng arrest warrant mula sa International Tribunal kahit pa ito'y nasa kustodiya ng Senado. Git kasi ni Prosecutor General Richard Anthony Padulyon, ang paggamit ng natural immunity ay maaari lamang sa mga kasong may parusang 6 na taon at pababa na pagkakakulong. Dagdag pa niya, limitado lamang ang pagpapatupad ng legislative immunity habang may sesyon ng Kongreso at kung nakareses na may wala ng restriksyon, susundin para mapigilan ang pag-aresto. Kaugnay niya natin pakinggan si Prosecutor General Richard Anthony Padulyon. There is, if you're talking about the possibility of the arrest and the possibility of probably having or raising the issue of immunity, there is no such thing as immunity even if you are a legislator. Now, of course, there are certain restrictions. If the penalty is more than 6 years in 1 day, then the same cannot be implemented during the time when Congress is in session. But certainly, there's no restriction as to the arrest if, for example, they're on recess. Gayunpaman, hindi isinasantabi ng Department of Justice ang posibilidad na gamitin ng senador ang legislative immunity sa oras na lumabas ang arrest warrant. Saad ni Prosecutor General Padulyon, bagamat ito ang naunang posisyon o pahayag ni Senador Bato de la Rosa, wala pa anya silang konfirmasyon kung dudulog pa rin ito sa Senado para humiling ng proteksyon. Ngunit, pahayag naman opisyal, ang hakbang ito na maaaring gawin ng mambabatas ay kabilang sa mga pinag-aaralan para sa anumang hakbang kanilang. Muli si Prosecutor General Richard Anthony Padulyon. Although we have heard the good senator already make some statements before that he will seek possible asylum or refuge in the Senate. We do not know if that is a position that he still would be taking at this time. But certainly that is one matter that can be or that will be taken into account in deciding what action or what course of action the government will take. Ganito rin ang pananaw ni Chief State Counsel Dennis Arvin Elchan na sinabi niyang ang pagiging mambabatas ni Senador Bato de la Rosa ay kanyang ikinukonsidera. Ito ay sa kabila ng kanyang pagtanggi magbigay ng komento kung makakapekto pa ang posisyon ng naturang senador sa implementasyon ng arrest warrant mula sa International Tribunal. Narito naman ating pakinggan si Chief State Counsel Dennis Arvin Elchan. I could not comment on that for the meantime. We are just looking at the legal aspect, but possibly worth considering yung puntong yan that the senator is an incumbent senator. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, naninindigan ang Department of Justice na wala pa rin inilalabas at pinadadala ang International Criminal Court na warrant of arrest laban kay Senador Bato de la Rosa. Ito ay taliwas sa payag na dating kalihim ng kaguraan ng gayoy tanod bayan na si Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya. Ani kasi Ombudsman Rimulya, meron ng inisyong arrest warrant, ngunit tanging hawak pa lamang niya ay di opisyal na kopya ng naturang dokumento. Nag-uulat live ito si Bombo Gran. Bombo Gran. Isang tanong lamang, kasi ito yung unang press conference na ipinatawag ng Department of Justice. Ito yung official na statement ng Department of Justice. Pero may nababanggit ba sila kung may nakikipag-ugnayan sa kanila from the International Criminal Court? I mean, official na ugnayan. Bombo Genesis, sa kasalukuyan, wala pa sila nababanggit na pakikipag-ugnayan o yung pag-reach out ng International Criminal Court patungkol sa arrest warrant laban kay Senador Bato de la Rosa. Kanila pang hihintayin kung merong mga dala o sila'y makatanggap ng naturang dokumento upang nang sa gayon ay kanilang mapag-aralan o may handa yung ahensya para sa implementasyon ng naturang kautusan. Bombo Genesis. Just an additional update rin lang para sa mga kababayan natin, maging ang Department of Foreign Affairs ay hindi rin lang kinukumpirma kung merong nakikipag-ugnayan dito na mga miyembro ng mga opisyal ng International Criminal Court. So hanggang dito lamang po muna yung mga kwento tungkol dito, mga kamumbo, habang ang huling development, yung nga sabi ni Ombudsman kahapon na meron siyang kopya pero hindi ito opisyal, Bombo Gran?
Yes, Bombo Genesis, ang sinabi pa lamang ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na meron siyang impormasyon na o kopya ng dokumento, ngunit ito hindi pa opisyal, kung saan ito mismo yung kanya inamin kapon sa naganap na punong balitaan kaugnay sa arrest warrant laban kay Senador Bato de la Rosa. Bombo Genesis. Nasa cellphone lang daw niya. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Gran. Nag-uulat live ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Kabomba ka, Sir Nation, sa puntong ito, dumako na po tayo sa mga balita sa lalawigan at kaugnay nga po ng Dugong Bombo 2025 dyan sa Rojas City. Abay, handa na po or all set na itong pinakamalaking state university dyan sa Capiz para po yan sa natura pong donation drive. Kaugnay yan, may nakalapang report ang Bombo Radio Rojas. All set na ang Capiz State University o CAPSU, ang pinakamalaking state university sa lalawigan ng Capiz bilang venue ng Dugong Bombo 2025, A Little Pain, A Life to Gain, nagaganapin sa darating na Nobyembre 15, 2025 sa kanilang main campus sa Fuentes Drive, Rojas City. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Dr. Efren Linan, presidente ng Capiz State University, na puspusa na ang kanilang paghahanda para sa malaking bloodletting activity na taunang isinasagawa ng Bombo Radio Philippines sa buong bansa. Ayon kay Dr. Linan, makikiisa ang buong pamunuan, mga kawani at mga estudyante ng universidad bilang pakikiisa sa advokasya ng Dugong Bombo na naglalayong magligtas ng mga buhay sa pamamagitan ng voluntaryong donasyon ng dugo. Napag-alaman din na ang Capiz State University ay may 8 campus sa buong lalawigan at lahat ng ito ay makikilahok sa naturang bloodletting activity. Makikibahagi rin ang mga estudyante, faculty members at ROTC personnel bilang bahagi ng kanilang suporta sa makataong programa. Dagdag pa ni Dr. Linan, bukas ang CAPSU sa mga proyektong makabuluhan at may malasakit sa kapwa dahil malaking tulong ito hindi lamang sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo kundi pati sa paghubog ng mga kabataang may puso sa paglilingkod sa bayan. Ang Capiz State University community fully supports the program of Bombo Radio, which is Dugong Bombo 2025. With this, I would like to invite all our stakeholders, our family at Capiz State University, faculty, staff, and students to fully support this program, Dugong Bombo 2025. A little pain, a life to gain. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may Ilocos Region, mahigit 400 mga kabahayan dyan sa may Ilocos Sur. Apektado na rin ho ng nagdaang Super Typhoon Uwan. May update po dyan ng Bombo Radio Vegan. Umabot na sa 400 na bahay ang napektuhan sa Ilocos Sur dahil sa Bagyo Uwan. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Governor Jerry Singson, sinabi nito na 387 ang partially damaged, habang 7 ang totally damaged. Aniya, wala umanong masyadong naapektuhan na infrastruktura, habang mayroong mga nitalang nasira sa agrikultura lalo na sa mga nagtanim ng mais at high-value crops. Pinagpapasalamat nito na walang nasaktan sa probinsya.
sa pananalasan ng bagyo at wala umanong na-record na casualty dahil naghanda ang mga frontliner at mga tao. Ngayong araw ay mayroon ng pasok ang lahat ng government offices, mayroon ng klase sa pampubliko at pribadong paaralan. Meron tayong mga totally damaged houses. Ito, yung tala sa atin, aywan ko lang kung nadagdagan. Meron tayong 387 na partially damaged houses. Aside from that, yun na po, yung mga ating tawag na victims of the calamity, ibig po sabihin ay na-displace pansamantala, nag-evacuate, o kaya lumipat sa bahay ng mga kaibigan o pamilya, mga ganun lang naman po. They were provided naman ng tulong by the provincial government, by the local government, at mga other line agencies of the government. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan. Ito si Bombo Jan Joshua Kabatik. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo! Mga evacuee naman, aabutin pa raw ng ilang araw bago makabalik sa kanilang mga tahanan at maglilinis pa. Samantala, yung Cubao naman, matagumpay na nailipat ng mga kapulisan sa gitna po yan ng nangyaring pagbaha sa kasagsagan ng bagyo. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Tuguegarao. Posible nga abutin pa ng ilang araw bago makabalik sa kanilang mga tahanan ang karamihan sa mga evacuees dito sa lungsod ng Tuguegarao dahil sa nananatili pa ring lubog sa tubig baha ang kanilang mga bahay matapos na umapaw ang ilog sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay Yaslani Makod, guro ng Muslim Learning School, residente ng Barangay Libag Sur, na kahit pa tuluyang mawala ang tubig baha sa kanilang mga bahay ay hindi pa sila makakabalik dahil kailangan pa nilang maglinis dahil sa mga putik. Nasa 100 individuals ang binaha sa nasabing lugar. Samantala, nasa gilid ngayon ng mga kalsada ang mga alagang hayop na inilikas sa Barangay Gosi. Advance po kasi yung ginawa namin. Dati na po namin itinaas yung mga ibang gamit, lalo na mga gamit ng mga bata. Itinaas po namin para if in case na mabilis yung pagtaan ng tubig po, alisto na po lahat. Okay naman po, ganun po, tulad pa rin ng routine nila. Nakakain pa rin sila ng 3 beses sa isang araw. Mas lalo ngayon, always sila nabubusog kasi maraming dumarating na mga ayuda, mga pagkain. Samantala, matagumpay na nailipat ng pamilya ang burol ng kanilang kaanak na binaha sa ikalawang pagkakataon sa tulong ng pulisya sa bayan ng Enrile. Ayon kay Police Major Harold Ocfemia, hepe ng PNP Enrile, unang inilipat ang burol sa gymnasium ng Barangay 2 pero inabot pa rin ito ng baha kahapon. Kaya muli nila itong inilipat ng lugar. Mula sa hanggang baywang na baha, lumusong ang mga miyembro ng PNP bitbit ang ataol para muling ilipat ang bangkay sa Barangay San Jose upang doon iburol ng kanyang kaanak. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Gail Zanet Olunan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, ang gobernador naman ng probinsya ng Isabela si Governor Albano handa raw kong harapin ang investigasyon ng Interior and Local Government hinggil huyan sa pagbiyahe niya abroad sa kabilayan ng pagtama ng Super Typhoon Uwan dito sa ating bansa. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Inamin ni Isabela Governor Rodito Albano III na lumipad siya patungong Germany kasama ang ilang mga chief executives o alkalde ng ilang bayan sa lalawigan ng Isabela para sa isang agri-tech fair. Sa isang exclusive interview ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Governor Albano na malinis ang kanyang konsensya na ang pagbiyahe niya sa Germany ay may mabuting layunin para sa mga magsasaka sa Isabela at anuman ang pagbabatikos sa kanya ay wala siyang pakialam. Una nang inihayag ni Governor Albano na ang layunin niya sa pagpunta sa Germany ay para silipin ang mga makabagong teknolohiya at alamin ang mga naaangkop na makinarya para sa mga magsasaka sa lalawigan na bahagi ng modernization sector ng agrikultura.
Ang agri-fair sa Germany ay ginaganap lamang kada 2 taon at ang biyahe niya sa naturang bansa ay naipailam na niya kay DILG Secretary John Vic Remulla 1 buwan na ang nakalipas bago pa man inilabas ang travel ban. Dagdag pa niya na anumang investigasyon na gagawin ng DILG ay handa siyang tanggapin at akuin ang responsibilidad kung sakali mang siya ay tunay na nagkamali. Panawagan din niya na huwag sanang ikumpara ang sinapit ng Cebu at Isabela sa kabila ng kanilang pag-alis dahil bago pa man anya tumama ang bagyo ay nakapaghanda na ang lahat ng LGUs sa lalawigan. Kung ano man yung investigasyon na gagawin ng DILG, hanggang naman akong tanggapin at akuin kung ano man ang responsibilidad doon. Kung nagkamali ako, kung hindi ako nagkamali, kailangan ipaliwanag ko yung aking sarili. Tama ba? Alam mo, ano naman yung ban na yan eh. Dapat doon sa ano naman yan, doon sa mga taong namamasyal lang. Hindi naman kami namamasyal dito. Ano? Wala kaming ano dito. Wala kang mapapasyanan, wala kang trabaho lang to. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Si dating Senate President Franklin Drilon binigyang diin na produkto ng isang disente at tapat na pamumuno ang Haro Floodway Project. Kaugnayan may report ang Bombo Radio Iloilo. Binigyang diin ni dating Senate President Franklin Drilon na ang Haro Floodway Project ay produkto ng disente at tapat na pamumuno, bagay na patuloy ngayong tumatanggap ng papuri dahil sa matagumpay nitong pagpigil sa pagbaha sa loob ng mahigit 1 dekada. Sa panayam ng Bombo Radio kay Drilon, sinabi niya na mas nakikita ngayon ang kahalagahan ng nasabing proyekto, lalo na matapos ang sunod-sunod na bagyong tumama sa bansa na nagdulot ng matinding pagbaha sa maraming lugar. Ayon kay Drilon, ang Haro Floodway ay isa sa mga panahing infrastrukturang nagbigay proteksyon sa buong lungsod laban sa malalakas na pag-ulan at bagyo. Dagdag pa nito, hamon ito sa bagong henerasyon ng mga lider na magpatupad din ng mga proyektong may pangmatagalang benepisyo at may pagmamalaki ng mga Ilonggo lalo na sa panahon ng kalamidad. Anya, ito isang proyekto na nagbibigay ng sense of pride sa mga taga Iloilo. Sinabi ni Drilon na natupad niya ang kanyang tungkulin bilang public servant at responsibilidad ng mga susunod na lider anya na ipagpatuloy at pagyamanin ang ganitong mga proyekto. Napag-alaman na natapos ang konstruksyon ng Haro Floodway noong 2011 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Layunin ng proyekto na magbigay ng daluyan ng tubig mula sa kabundukan patungo sa baybayin upang maiwasan ang malawakang pagbaha sa mga tirahan sa lungsod tuwing may bagyo. Ang Haro Floodway, I think it is 50 meters across or 80 meters across. So it is floodway created by the canal that runs from Pabia to the Haro. It became also a model of urban development. It added to the beauty of Iloilo as a livable city. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan, subaybayan ang ating pong mga provincial station gamit yung kanilang mga social media pages. May sarili pong social media pages ang bawat provincial station po ng Bombo Radio Philippines, tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App na pwede po niyong i-download via Google App Store o Apple App Store para dyan na lang po kayo sa cellphone po ninyo makinig ng radyo. Pwede po yan, mga kabombo. Halimbawa, dito po sa Luzon area, sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi ng Cagayan Valley, nakasalukuyan pong nakakaranas sa matinding pagbaha, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Ganon din dyan sa may bahagi ng Ilocos Region, na patuloy pong nakakaranas ngayon ng malawakang pagbaha, lalo dyan sa may Pangasinan area, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa bahagi naman ng Cordilleras, dyan po sa may Baguio area at mga katabing lugar, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa may Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang dito po sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Samantala, dyan pa rin po sa may Cagayan Valley, maaari nyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga.
Mga kabombo Castor Nation, muli po namin kayong inaanyayahang samahan po kami na manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Castor Nation, sa ating pong Christmas countdown, 43 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng alauna. Welcome sa pagpangalagad sang Bombohanay sa udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Nobyembre 12, tuig 2025, kag karon sa aton sining nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 43 días na lang kag Pasko na. Sa gihapon, inimulaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita, ang University of San Agustin Basic Education Department gindeklarar nga clear na sang Explosive and Ordnance Division matapos nakabaton sang bomb threat sining ginamang adlaw. Sa biyag nga bahin, Barangay Simon Ledesma sa distrito sang Haro, way isang anomalya sa tagtagana isang ex. Ini kasunod man sang reklamo nga aton siniya nga nabaton pagpabombo sang pila ka mga benepisaryo sining assistance for individuals in crisis situation kagapon sining adlaw dito sa may barangay Quintin Salas. Sa iban sining mga kabarangayan mayara man sang nagareklamo nga pinangbuhinan man tong ila siniya nga ayuda nga nabato, no? Pero sa Simon Ledesma kuno wala iya sang mga kasubong sina. Wala sa mga kasubong sina kun wala lang sa may nagareklamo. Sa pihak kabahin temporary open sidewalk vending ginapanugutan sang syudad para sa tion sang Pasko. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora. Unahon nato balita ni Bombo Pau, may kantanan karon sa sining isa na naman iya ka
bomb threat situation nga kung sa diente didto man kaga nagkakulba man to ang mga estudyante kag hilabi pa mga ginikanan bangod nga may klase gani sa aton sini nga mga kulturan, no? Tapos may nakabaton sa mensahe nga mayara sa bomb threat sa campus sa University of San Agustin kag manuglupok na ini. Tididto kag nagkinaran-karan ginkatuan sa Explosive Ordnance Division. Why naman sang sila pa sang may nakita sini nga threat dito rason nga gindeklarar man gilayon nga clear na ang nasambitan sini karon nga area. Check nato ng dugang nga mga impormasyon nga natipon sa aton sinimang kopdar mga Bombo reporters. Check ta si Bombo Paulina Piliora sa yaman sini nga follow-up report. Istoryan taman dugang diri sa aton sini karon niya paday nga pagpangalagan iban pa nga mga talupang don nga mga balita sa pagpalayag sa nga Bombo hanay sa udto diri man sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang man sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini karon niya nga pagpangalagad. Ang oras naton 4 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Istoryanta ining arrest warrant batok sa kay Senator Bato de la Rosa. May kopya na kuno nga nauyatan si Secretary Boying Rimulya. Damo man sini ang nagtaas ang kilay nga mahalin niya sa Office of the Ombudsman ang kopya kay hindi naman iya sinaiya katungdanan pa. No, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ngara to iya sa iya ang nasambitan sining warrant of arrest daw. Sa aton sini nga mga kabumbo, ginkonfirmar ni Secretary Boying or ni Ombudsman Boying Rimulya nga may ara siya sang kopya pero ara sa iya sining nga telepono. Daw amo man sa kopya sang warrant of arrest ni former President Rodrigo Duterte ba? Ara sa cellphone. No, sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati apang tubtob sa sini nga mga tinion sa bahin karon sang International Criminal Court. As of press time way pa man ini sila sa may ginpagwa nga mga kasubong sini nga mando or kopya sini nga arrest warrant para sa kay Senator Bato de la Rosa. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Istorya naton standby Bombo Brian Fernandez. Kung madumduman Fernandez Brian Gonzales, kung madumduman kagapon sini nga adlaw sa aton sini nga mga kuturan, nagpabombo ang mag-utod nga taga barangay Quintin Sala sa distrito iya sang Haro. Ilang nga ginaaligar nga ini silang nalakip sa mga benepisaryo sang Assistance for Individual in Crisis Situation. Sa ila siningagin papeles nga ila siningagin filapan didto kag nalabutang diri ang napulo ka libo ka pesos ila man siningagin pirmahan. Apang ini silang nakibot sa aton sining mga kuturan pagkatapos kuha sang napulo ka libo ka pesos. Ini sila ang gintuy-tuyan sa nalikod nga bahin sang cover gym malapit sa chapel. Amo inang pahayag kagapon siningadlaw. Kaga dito sandig pa sa ligasyon sa isa sa mga benepisaryo ginagaw kuno sa iya ang napulo ka libo ka pesos. Pero ginbalik man ini o galing ginbuhinan lang sang 8,000 pesos. Sa iban pagid sini nga barangay may kasubong man sini iyang reklamo. Subong nga aga nagpatigayon man sang tagtaganay sang Assistance for Individuals in Crisis sa may area sa barangay Simon Ledesma. Kag hambal sa punong barangay, waya sang amuna diri nga mga anomalya sa tagtaganay di samo na. Check ta si Bombo Brian Gonzales sa iya sining follow-up report. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Bombo Champ sa padayon naton nga pag-monitor sining panagtag kun padayon nga pagpanagtag sa AX o kunang ginatawag nga
assistance to individuals in crisis situations. Kagapon gani Bombo Champ sa luwat no sa mga kabombo naton drabing wala nakatutok sa sining issue. Sa maya barangay Kitin Salas dito ang 10,000 ginabuhinan sining 8,000 pesos gani ang ending 2,000 na lang ini ang nagakadto sa aton nga mga beneficiaries. Kag Bombo Champ regarding sina wala kita nabaton gid nga explanation sa punong barangay sang Quintin Salas distrito ya Sangharo. Kaga sa karon Bombo Champ sa parayo naton nga pag-monitor nagkakadto kita kagaina diri sa maya area ko na sa barangay sang Simon Ledesma sa distrito man sa gihapon na Sangharo. Sa din Bombo Champ pag-aabot naton dito makita naton nga may isa ka entrance ining ilang covered gym kaga isa man ka exit no, isa ka entrance point, isa ka exit point Bombo Champ. So gintinguhan naton una nga magsulod magpakigangot dito sa mga natungdan nga nagabantay dito abi sa may hagdanan sa area iyasang ila gym pasaka. Mga nakaito mini Bombo Champ no, ginatago-tago naton gani diri ngaton nga uniform iya kag nagsuksok kita ka jacket kido ginakibang ang iban basta makita nila nga may ga-approach ko na pakadto sa ila iya nga nakaitom abi or naka-yellow nga may tatak nga drum sa dughan. Kag dito Bombo Champ na una hesitanto ko na wala kita ginapasulod sa nga ining ginapahayag nga mga tawo Bombo Champ sa aton nga pagpamangkot sa ila kung ano bala sila katapos sila sang barangay o kung sa DSWD sila nagaubra kag kun nga hindi sila magsugot nga magasulod kita o kung mangusisa dito sa area. So wala na kita nagpamilit Bombo Champ kay bangod wala man sang sabat kitang makuha sa ila sa aton nga pagpangusisa Bombo Champ. So sa karon ginalabot naton ining si punong barangay Simon Amadeo Sultan sang barangay Simon Ledesma kaga iyagin pahayag Bombo Champ nga ining ex nga ginapanagtag para inisa na apektuhan sa Bagyo Tino kaga Bagyo Uwan sang nagligad lang si mana no Bombo Champ kag iyagin pahayag nga duwa lang ka pamilya o kun duwa ka benepisyaryo ang nakabaton iya sa iyang barangay. So gina-interview naton si Kap kag ginapamangkot nagpanalawsaw kita dito kung ano katuod ining mga aligwabi Marcelo H or MH del Pilar barangay San Pedro kag barangay Desamparados kag dugang ini ang duwa ka beneficiaryo sa Simon Ledesma. Si Kap Sultan nagapanindugan nga wala sang anomalya sa iyang barangay kag kun ano ang ginahatag sang DSWD nga kantidad amugid ang ginapauli sang iyang mga pumuluyo kag amuman Bombo Champ ang iya pagpanindugan sa mga alegasyon nga hindi matuod ining ginaparatang sa ila nga barangay Kapitan Dra nga nagabuhin Bombo Champ sa ginapanghatag sini sang DSWD. Yari bla pamatian naton una ang pahayag ni punong barangay Amadeo Sultan sang ma-interview sang Bombo Radio. Anong mayari di Subong? Ang ari di Subong may payout di sa barangay iya ini sang aton nga DSWD tungod sa nagkuhan nga calamity nga pagbagyo Tino, pagbagyo Uwan. Kaya muna nga dire sila ginbutang sa barangay hall ko kag sa gym kaya daw medyo safe kag sa ulan bala kating chimpon di ta mabalaan kay golpe lang mag-ulan. Kaya muna nga kada barangay may ara nga 20, 25 ti 5 ka barangay na di subong sa barangay. Anong mga barangay di nga na putri? Ang barangay Desamparados, San Pedro, Kalubihan, Taytay Sunto, kag MH del Pilar. Kali 5 ka barangay. Ang imo yakap nga barangay? Duwa lang gid ka bilog, kay duwa lang yang akon nga nakakuan sa calamity mo. Okay. Ang duwa na kap isa ka pamilya or separate nga pamilya? Separate nga pamilya kay ti pareho sila nga naguban sang atop. Okay. Kapag kontrobersya gid nino pamangkot namin sa imo bilang kapitan kaya sa Tringa Barangay. Pila ang nabaton sa imong duwa ka pumuluyo? Tag 10K. 10K. Personal nga pamangkot. Personal.
10K buo wala ya kaltas. Buo ginaya wala niya kaltas waya gabuhin ng barangay. Okay. Balikap Dre, nga bulumanta tapila kabilog tao kagano oras ng start sabi kagina. Mga nag-start ni kayna do mga 9:30. Kay dason nang isip-isip ko nga tao di manubo guro sa duwa ka gatos. So yan ni ka diya sa WD sinong nagapantukal sa Bubaw? Taga DSWD gid. Okay, anong mga process nila ka pwede mo isa-isa mo? Ang ilang papilis nga kung qualified sila, ang ila ID nga daw hindi ko wala nang kung clear ang ID kay ang ginabaton ang ID national. Okay. 10 or senior citizen, PWD, kag SSS o kung ano basta valid ID. Valid ID. Oo. Prior sinikap, ano barangay ang nag-discuss ni nga nagpasa sa papilis sa barangay mismo na nila nga sa DSW nila kay amo nang record nga ginakuha nila pag bagyo. Amo nang record nila nga ginpasa sa DSWD. Bali barangay nga consolidate. Barangay, oo. O kap mayara ibad lang mga pumuluyo sa ibang barangay itang likawan no. Oo. Kami nagasiling munyo kap mas kubos pa kami tinga iban niya may mga obra pa mo ginapasulabi. Diri may mga mabaton man kita nga mga reklamo. At sa akon di barangay wala gid na may nagareklamo. Kaya kung may kwarta ka makisa wala basta na kuan ka sang kalamite matagaan ka gid. Okay. Pero dire ka madamo ko di beneficiary sabi sa mga damo ko di beneficiary ko may ara subong nga duli tupad ko. Okay. May ara ko daw 12 kabilog. Di may kaming pa kay nagligad daw natrasar ang pag-orient sang dole. Di subong may 12 ko so may kaming pagit nga 12. Okay. Kap ano bing mga panugyan pa sa mga kapareho ni mga kapitan nga nakaulang subong sa kontrobersiya kani nga nagapangayon pumuluyo sang sabat sa palamangkutan nga may kaltas ining chismis sa ibang barangay. Sige. Sa mga barangay kapitan nga kaupod ko kung ano gid man ang mga ginahatag sang gobyerno sa aton pumuluyo amo gid ina ang ihatag ta hindi na ta sila nga buhinan ta kang para kay Juan ang kay Pedro para nga way na kontrobersyal way na sang lima reklamo muna liwat suliton ko mga barangay kapitan nga upod ko mag-transparency kita hindi kita mag-amar sang para sa tao ta kay ina ang mga tao ta bululigan gid na pigado man siya kag hindi kay tinahalitan ta sang bagyo makaabel gina sila sang ginatag sa atong gobyerno. Nabatian po mo Kuna mo ni ang punong barangay sa inyo lugar, dumahamba ka nga sa Naol, Kap? Bombo Champ. Nabatian dyan si Kap Amadeo Sultano. Kung ang iban nga barangay kapitan na Bombo Champ, nagpanginuwala sa sining nga issue, kag ang rason la Bombo Champ nga wala sila kuno iya kabalo, kay wala sila sa area sang pagpanagtag. Iniya si Kap Amadeo Sultan, amutuya ang nagamanihar sa may area, sa may gym sang Simon Ledesma. Kaga Bombo Champ una di blagin na ako na nag-hesitate siling ko nga mga tao dito sa pagpasulod sa aton. So sang nagkitay kami ni Kap, gin pasaka niya ko dito no sa gym Bombo Champ. So gin checkyer naton dito kaga masolosobra ako na mga 20 ka personnel sang DSWD ang yara dito kaga padayon sa pagpanagtag medyo na delay pa ni gani kuno Bombo Champ mga 9:30 na nagsugod tungod sa problema man sa internet sa ditong area kag hindi lang sa entrance ayo kita kay Kap nga kung pwede masulod dito sa may ilang barangay hall mismo sa may exit Bombo Champ kagin checkyer naton mismo kung bala may nagpwesto dito na mga lamisa kag kumbaga nagapapundo sang mga nakakuha. Ginpang teleskopyo mo gid base sa mga kilid-kilid to may mga bantay sa lakay? May nakita ka? Wala Bombo Champ. Pag sulod namon sa barangay hall, yara dito ang mga nag-opisina lang sa barangay.
Pero sila nga naga-kurida, sabi nga naga-panguligtas ang kwarta, wala kita may nakita. Kag dito mismo, gin-explicar ni Kap, pagsulod mo, exit sa barangay hall, dire-diretsong tawo, wala ginapunggan. Ang gismil, buo nga ginakuha kag ginapuli, Bombo Champ. Sa barangay lang yan ni Kap. How about sa ibang nga barangay? Sa aton nga pagpanalawsaw man, Bombo Champ, no, may napakigangutan kita dito nga mga nakagwa na bala sa nakapanaog na sa barangay hall. Pero galing nagapamalibad yun magpa-interview siguro dala man sa isyu nga ni nga nagabangon. Pero sa aton nga pagalantaw, Bombo Champ, do Kapyot Manila ang madamol nga kantidad sang kwarta. Kag kita magalantaw do 10,000 gid man hindi 2,000 nga papel lang nga puti ang base Kapyot. pinasinsiliwan lang to 50 tahon, Bombo Brian? Blue. Blue. Color. Blue. Basta way ka gani may ginatago do sa way man lang, no? Kita mo, updan ka dyan ni Kap Sultan to, masaka. Panugutan niya ka nga makahulag sang mayo. Amo mala nakahapos kung way ka sang may ginatago. Amo mala nakahapos magsabat, kag maka-explikar, lawig na gani eksplikasyon ni Kap Sultan simple man lang, Bombo Brian, nga ang iba niya nga mga punong barangay, padagaan lang kita sa warawaraw, padagaan lang kita sa pamrugso. Hindi ba? O kung batasan lang gidya sang pilang ka mga barangay opisyal rin sa syudad sang Iloilo nga bastos. Sa din ko insakto sa una o kung sa ikadua? Sa tanan Kumo na iya. Amoy na no, isagid gyapon sa gihapon kada ko nga palamangkutanon, Bombo Champ. Kaya sa iban iya nga barangay may yara sa gihapon sang reklamo nga nagapalabot kag according man gani sa agi na release no nga statement sining DSWD nga hindi dapat iniya pagbuhinan sang bisan sinuman nga wala sang pahanugot kaga ilabi na ang ining sa mismo sa AX ni Bombo Champ kag ilabi na ining kung ara na blas kamot tapos gulpihon mo ya kuha pagpangawat na ina no kung laragway kung aton lang tawon, Bombo Champ. Sa karon gintinguan na sang aton nga sang Bombo News team no nga mapalabutan ining si Regional Director sang DSWD. Pero galing on travel pa si RD no, Bombo Champ. Suno man sa ilang pagtawag naton dito kaga sa karon. All right. So far, ina ang latest sa sining isyu, Bombo Champ, kagang ibang niya detalye sinibantayan pa sa ibang niya public affairs program sang Bombo Radio. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Daw sa waay man lang sa kay punong Barangay Sultan, una-una to, balabagan pa si Bombo Brian nga makasaka, nga maka-observe sa sining sistema sang tagtaganay sang ayuda. Ang pamangkot, iya ka gobyerno ni programa. Diba? Iya ka Department of Social Welfare Development ni programa. Buligan ilang mga nahalitan nga may mapugong sa idalom dira nga hindi pagpasakaon. Ang media nga man may ginatago. Una-una nagduwa-duwa kita, laban-laban. Siniti may hindi malayo nga nagakatabo tos Quintin Salas, matabo Mandris Barangay Simone Disma. Pero nung inimo ni Kapitan Sultan, Aryo, saka kamo di. Lantawan nyo dire. Usisaan nyo na mga tawo. Wala man. Sang, kung ano man to yung mga kasubong sining aligasyon, nga natabo sa Barangay Quintin Salas sa distrito sang Haro.
No? Kung waay sang reklamo, ti silingon nga ang napartiniser para sa mga bululigan nagtupa sa ila. Sa pamangkot ni Punong Barangay Dilmos ang Quintin Salas nga amo lang niya nga ang ila lang kuno to nga releasing ang ginkantuan dira namon kap, no? Kay may nagreklamo, may nagpabumbo, silingon, common sense will tell you nga kung may reklamo, ti simpre kantuan namon, i-clarify, i-confirm, husisaon, imbestigaran. Ugaling abi kay base si Punong Barangay Dilmos ang Quintin Salas, waay ni saya sang ginatawag nga sentido kumon. I-check abi kap sa may SM Iloilo Terminal Public Market, base may baligya na common sense. Or hindi gani sa may SM Iloilo Central Public Market, no? Base may ara dira sang ginatawag iya nga sentido kumon. No, kay do amo nang wala sa imo. Or hindi gani pamatsoy ikaw. May batsuyan na sa sentral, sa super. Ngita kada blasang batsuyan lapit dira sa inyo. Tapos request ikaw nga butangan sang utok para madugang-dugangan man ang utok mo kap. No? Ti sa iban sini nga kapitan kahapos man lang niya magsabat, maka-explikar man. O sikap iya sa Quintin Salas nga daw kinulbaan ginaw tapos questionon pa nga ging katuan gi kunong ila sini nga tagtagan kay may reklamo gani kap. Pinsindihan mo na? O? Sa aton sini makabumbo. Ti kon wala sang reklamo sa payout releasing sang AX sa may Simon Ledesma sa nagkalain-lain sini nga barangay, well and good. Oh? Kung may anomalya, kung may reklamo, apang nagadua-dua, gina-encourage ka mo sa gyapon sang Bumbo Radio kay amo na ang pahayag sang Department of Social Welfare Development nga hindi magkahadlok. No? Nga magreklamo sa DSWD or kung gusto nyo, diri ka mo reklamo sa Bumbo Radio. Parehas to sa Quintin Salas kung tinabalahuba. Oh. Kag dapat, kay nabalahuba na to sa Quintin Salas, in a way, bangod nga ti programa inisang gobyerno, iyasang nga Department of Social Welfare Development, dapat sini magpanghusisa man ang Department of Social Welfare Development nga may kasubong galising nga nagakalanabo. Kag santo sa pagpamangkot naton sa aton sini nga mga kilala, no? Nga mangin alamon tuhoy sa layi, illegal adtong ginpanghimo sang ginapahayag, ginapatihan mga barangay opisyal, no? Nga mag-intervenir sa pagpanghatag sang ayuda sang national government or sang ahinsya sang gobyerno. Oh, kay ti why man gani iya sang ginasiling sini nga mga memorandum of agreement, why man niya siling nga mayara sang internal rules and regulation nga pananglitan nga ma-release ang Gismel, kumo damo ang nahalitan, ti sa Gismel, pulo katawo ang matunga-tunga sini, tag 1,000. Sa Gismel, 5 katawo matunga-tunga sini, tag 2,000. Amo sina, ginatugyan naton sa punong barangay ang pag tunga-tunga sining kwarta, tiwaay. Sa baylo, ginhablot lang niya, ginbutong mo na sa aton sining mga kabumbo. Oh, tiyang DSWD dapat magpanghusisa man sina diri. Oh, kag as per information, damo ang nabasahan naton siniya nga mga komento. Oh, sagin pabumbo sang mag-utod tuya sa may Quintin Salas nga dugay na ni gali nagaklinabo, hindi lang kay subong.
Siguro sa iban nga barangay wala sang kasubong sini. Why iya nagaganar or why iya nasaipon ni Kap ni Kagawad kung sino man dira nga hirudes ang magka ginansya ang matunga-tunga sang matipon sini nga 8,000 pesos. Pero nga sa iban iya damo sang mga nagapabutsyag sang ila sini kalain sang buot. Di dapat husisaon ini. 29 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon ri man sa aton sini nga pagpangalagad istoryahan naton si Mayor Inday Raisa Treñas ginpirmahan na ang executive order may kantanan sa open sidewalk. Kag pagbalik balikan ta man ang linya ni Bombo Paulin. Mga natipon ng mga impormasyon sa sining bomb threat sa University of San Agustin sining lamang aga. Balikan nato ini matapos sa bilang kaimportante ng mga panumdum. Oras. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kapit, totoo po bang matagal mamatay ang masamang damo? Totoo yan. Basa, may masasamang damong perwisyo sa palayan. May solusyon po ba dyan? Meron. Nasusulat yan dito sa bote ng Tornado. Sa Tornado Herbicide, ang patubong damo may 1 hanggang 2 dahon, walang ligtas. Patay lahat ng telebisyon, gabi-gabihan at gumi. Tornado? Tornado Herbicide, malupit sa masamang damo. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for November 9 to 15, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang wala ginagakaubusan sing energy sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. And that's this coming Saturday, November 15, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 16, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa Latona sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Check nato ng latest with the Bombo Paulina Piliora sa sining bomb threat sa may University of San Agustin Basic Education Department. Bombo Pau sa report, please go ahead. Gin-clear na Bombo Champ sang EOD team sang aton mandiri nga kapulisan sa bomb
or sa katalagman man diri ang University of San Agustin Basic Education Department sa bahin man sa Sambagharo matapos nga pasado dos 8 sa ginaman sa aga no nakabaton ini sang mensahe nga may ara kuno sang bomba sa sulod man sa eskwelahan partikular sa main building kag sa bahin man diri sa Kinder School bungod konektado lang ini sila bomba cham basahon diri naton ang mensahe nga ginpadala sang isa ka personality nga ginhingadlan diri Sara Bautista wala sang profile picture bomba cham and at the same time sang gintan-aw nakalock ining profile picture niya or ang profile or ang account niya sa Facebook kag wala man sang bisan ano man nga impormasyon bomba cham ang mensahe nagakaunod ini siya sang I have planted 6 timed bombs in the campus, 2 at the Kinder building, and 4 at the main building. Some are set to turn off this morning. This is due to the unjust treatment of some teachers to students. Good luck. Amo na ang unod sang mensahe diri Bambocham nga tikong nagakahulugan nga may ari ini siya sang anom ka bomba nga gintanom sa sulod man sang campus, 2 kuno sa Kinder building kag 4 diri sa main building kaga nakatalana nga magalupok kagihinaman sa aga bangod ini kuno sa hindi nga fair nga treatment or unjust treatment sa mga manunudlo sa pila ka mga estudyante Bambocham. So napuhag ang mga estudyante, mga manunudlo dito nag-insigida gilayon man no nga nagatawag sang personnel sa AOD may ara nga gin-deploy man ng mga dog sniffing bomb sniffing dog. Bambocham. And then dito man kag nagtawag ini sila sa mga personnel and at the same time no mga ginpang deploy ini sila at the same time no nagapadulong man gilayon ang mga ginikanan dito man sa area agud that gilayon man nga i-pick up at ilang nga mga estudyante or ila diri nga mga kabataan Bambocham. So ang ginobra sa mga manunudlo gilayon man ini sila nga nag-evacuate dito na sa likod nga bahin sa bulutuan bangod amo ning pinaka-safest area kay kung diri pa ini sila mag-agi sa front gate posible makaagi ini sila sa main building kag sa Kinder School nga kung sa diin dira kuno ang nakabutang ang bomba suno sa mensahe nga ginpadala diri sang isa no sa Facebook user kagi naman sa aga Bambocham. So dito sila sa likod sa bahin man sa ang MRF kag dito diyon pang pick up man sa ilang mga ginikanan pag nagpululi ini sila no Bambocham. So may mga manunudlo ang ginoobra nila nga pamangkot nila kung may sinong ini kabataan kung may nagapadulong wag amo lang ang pag-release dito sa mga kabataan ang naging kumaga ng quick response man diri no ang mga manunudlo kag so far naging organized man ang pagbutang nila sa mga estudyante dito sa likod kag wala na balasang posible ano pa diri ang makakos man abis ang kahalitan man diri sa mga kabataan sa bahin naman diri sang EOD matapos dito ang prompt nga pag-deploy man diri sa mga personnel mga around 10:26 no AM gilayon man ini nga declare nga clear no sa bomba so wala no Bambocham nga may nakakita dito nga threat dito man sa sulod sang bulutuan kag isa lamang kaging padala sang mensahe nga padayon pa nga ginaimbestigaran sang aton diri nga kapulisan based diri sa information nga nabaton ini sang isa man ka estudyante asa nag-spread na lang ini siya Bambocham sa may ilang nga mga group chats no kada mga individuals man diri sa sulod sang bulutuan kag gaging pabalo as soon as possible no sa mga faculties man diri for their own safety man diri Bambocham. And amo pa ni ang ipaidalong pa ini sa inquiry no ang mga nakabaton gid sang direct no nga mensahe na at the same time kung ay baloon kung sino ining si Sara Bautista nga nagpadala diri sang mensahe Bambocham. Ipabati bala naton ang ato ng interview kay Police Captain Marvin Laranyo ang hepe sang Iloilo City Police Station 3. Kaina no may alleged sa report kita nga alleged bomb threat dira sa may eskwelahan sa University of San Agustin sa High School Department nila kag gilayon na ginatender naton kag nagrespondi kita kag nagtawag kita gilayon sang EOD para at least ma-assess kag malantaw naton kung may presensya gid man sang alleged nga bomba nga ginaligar sa balita nga ginpalaptan sang hindi pa naton ma-identified nga persona. As far kaina no mga 10:26 sang aga gin-declare sang aton nga EOD no nga clear ang area for any
destructive bomb or mga bomba nga makahalit sa aton mga estudyante. No, accordingly sa text nga pasa-pasa no sa GC sang sang eskwelahan is duha ka bomba accordingly dira sa kinder building kag apat sa main building. So tanan nga building ginpasadahan naton sang aton nga bomb sniffing dogs no para nga ma-clear kag makita kag ma-verify if indeed there is a presence no kag amo na kaina nga pag-abot sang EOD gilayon din naton din palibot ang aton nga EOD personnel. Oo, ang ining mga kabataan kag mga students no siyempre sa ka-high-tech ang kabataan subong kabalo na magi-trace sa messenger nga ginpasa sa ilang GC no as pagpamangkot naton sa ila kaina gin-check nila kag ginalantaw ang kung sino ang tag-iya naka-block naka-private kag wala sang data or data nga nakabutang sa isa ka messenger. But sa on the part naman sa aton nga PNP, magatinguha kita nga ma-identify, ma-locate, kag makilala ining tag-iya sang messenger nga nagpalapta sang amo ining bomb threat. Specifically, sino ang nakabaton sa message? Ang nakabaton is isa ka estudyante sa Sanag kag nag-circulate ini sa GC nila hindi sa Facebook account which is daw nagpasa-pasa sa GC nila amo to nga nagtulod man sa ila nga manugid sa school authority nga daw ginkulbaan na sila at the same time na ang security officer no na nawag gilayon sa kapulisan yang motive amo man na ang sa text no nga ginpalapta. So probably no may misunderstanding siguro between the teachers or the students kay sa pag-analyze naton dira man siguro school or hindi lang naton ma-confirm pa kung sino pero may may probably may lain siya buot no pero mag-inquire pa kita sa mga teachers dito. Si school naman niya accordingly kay Sir Kaina nag-declare sila nga wala so subong anay sing klase kay ginpapuli na nila ang mga estudyante kag ang mga parents so probably mag-conduct sila sa meeting subong ang faculty and staff sang school kung saan sila magabalik. Bombo Champ, si Police Captain Navin Laranyo ang hepe sa Iloilo City Police Station 3. So basi magabalik naman buwas ang klase pag nakadepende pa diri sa authorities no or sa administration man diri sang eskwelahan kung ano man diri ang next diri nila nga tikang bata as per sa kapulisan naton investigaran ini kung kay sino hindi naghalin ang mensahe no Bombo Champ kay kung with further man diri nga verification makita man diri siya at the same time kung sino man diri ang nag-obra no sa amo sini nga account Bombo Champ sumadumduman naton hindi ining unang best test o kanang best una nga best nga naka-receive no sang bomb threat ang pila diri ka mga universities no mga bulutuan diri man sa bahin sa syudad sang Iloilo matandaan naton same time last year or I mean same month last year sa bahin man sang ISATU nakabaton man following niara sa University of the Philippines, Central Philippine University, Bombo Champ. So amo ni ang padayon man nga gina-investigaran sang kapulisan subong palaligban kung sino diri ang nagpadala sang mensahe Bombo Champ. All right, speaking sang ISATU, naistorya namon kagapon mga officers sang ISATU kag di ba there was a time nga may bomb threat man to sa ila. So, na-trace to sang RACO, Regional Anti-Cybercrime Unit, sang aton sila kapulisan, kag ginpasakaan ito ya sang kaso ang atong naghimo sang bomb threat, no? Sa bahin sang University of San Agustin, kung madangop nila sa RACO, matrace ang RACO, matumod,
mas mayo nga pasakaan man sang kaso, no? Kay dako ining kahulanan man hilabi pa sa mga estudyante or bisan diin man lang gani iyang establishmento or kon opisina nga may kasubong sini makatugas ang kinagual pagkakugmat bangod gid lamang sa hindi man matuod sining pagpamahog, no, or threat sa aton sini makabombo. Kay kung pabayaan lang ini masagsag nila batasan, mas mayo na nga kung may kasuhan gid Bombo Pauline para nga hindi na maliwat. Exactly, Bombo Champ. Kaya masiling bala nga for fun, basi amo lang bala ang rason, no? Pero tanawon pa dire, kaya may ara siya ko no yan sa mensahe nga, this is due to the unjust treatment ko, no? Pero to verify pa ini siya tanan man nga information, sa lagi ang ginobra Bombo Champ, mga bisan naman pa dire ang rason niya, kaya tinapuhag, no? Palamot niya sa nagakaigo sini iyang concern nga opisina sang universidad, hindi kay hambalon mo nga may bumbada, malupok na subong 4. Anom gani Bombo Champ, mo to napuhag, no, ang mga hamakon mo high school kag elementary, may mga kinder pa, magagmay pa ang mga kabataan ni no Bombo Champ. May mga safety hats ini sila Bombo Champ, nati samtang nagapagwa ini sila mo tong ginsok sa mga kabataan. Kasi sila yon man ini sila nga na-evacuate Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitili Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo sini iyang report. Ti muna, amo lang nga aton sila diri banwa nga ang RACO, ang Regional Anti-Cybercrime Unit, may ara sang ikasangkol nga mag-trace ni sa kung sino ni siya ang sa likod sining bulubam threat ni. Kag kung mangindisidido man lang niya ang management, no, pamunuan sa University of San Agustin sa Basic Education Department, mas labing maayo nga iduso nyo gid nga makasuhan ang nasabitan sini nga persona. Hindi bot silingon nga kay kumo nga mayara sang concern sa mga teachers, hindi amo sining palagyan para iya sa reklamo sa aton sini nga mga kabombo. No? Kung nagreklamo man kag way gin hatagan sa nagakigong igtulupangod, lain naman ang istorya kag dapat ihusisaon man ina sa management sa University of San Agustin Basic Education Department. Para tanan nga posible hibubunot man to sang kung sino man tong nagtugas sining bomb threat, no, ma-address man at the same time ang iya sini nga sala, dapat yaman sini ang tubangon. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa, mabatsyagan ta naman ni ang mambal siya na nila bala espiritu sang Pasko kag daw kasubong kinaandan naton, no, nga madamo sa mga baraligya sa sidewalk sa tion iya sa bulan sang Disyembre. Ini matapos nga ginapirmahan na ni Mayor Inday Raisa Treñas ang executive order sa pagpanugot sini banwa. Check tabala si Bombohana, anda sa Bombohana sa report. Please go ahead. Ginapirmahan ni Mayor Raisa Treñas sa Executive Order number 139 nga nagapahanugot sa temporary open sidewalk vending diri sa Masjid sa Iloilo bilang kabahin sa preparasyon para man sa holiday season. Bombo siya, mahibalaan natin nga every time nga nagailapit na ang Disyembre sa tion sa paghatagay, may gift giving, and iban pa ang kalaban ng ginabaklan man sa mga tawag na pangita nga agud makabarato ang mga sidewalk vendors. Ang siniman nga Executive Order Giyan pagwaagod mahatagan sa dignified kag regulated space ang mga sidewalk vendors nga gusto iya magbaligya sa ila produkto sa panahon sa Pasko kag bagong tuig samtang ginapabilin man ang orderly and safety kag kalimpyo sang mga dalanon. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iya ginapahayag nga isa ini ka oportunidad para sa mga managbaligya nga makapangita sang legal kag organisado nga pagbaligya kag paagi man sa ining executive order. Gusto man diri sang alkalde nga mahatagan sang dignified kag regulated space o kung isa man ka organisado kag malinong nga lugar nga makabulig man sa ila pangabuhi kag sa tiyak sini mabuhi man ang lokal nga ekonomiya sa diri kay Mayor Raisa Treñas. Panggin
ako man sa nga mga spokesperson kag sa alkalde nga may pila man ka mga challenges, mga problema pareho sa foot traffic kag posibilidad sa paglapas sa mga assigned areas, but then ginapasiguro sa ining executive order nga ang tanan nga vendors ang mag-cooperate kag magsunod man sa mga layi para mapadayon ang maayo man nga sistema kag matugutan sila dira nga magdugay sa ilaman nga mga assigned areas. Ang executive order 139 mangin epektibo ni Momo Cham sa mga petsa sa Nobyembre 15, 16, 22, 23, 29 kag 30 kag Desyembre 1 Oktubre 31, 2025. Kag pagkatapos ini ibalik sa gihapon ang regular nga sidewalk clearing operation. So ini ang mga nasambit lamang nga mga petsa nga pwede ini magkabaligya sa sidewalk ang mga vendors sa ginpahayag madali sa nga spokesperson nga ang mga vendors nga magkuha sang permit antes mag-set up kag ang mga shoppers man mismo nga magbulig sa pag limpyo kag paggamintinan naman sa nga kalimpyo kag katawhay sang mga sidewalk. So ang kinahanglan diri nga tikong nagabakal ang mga basura, ang masig palimpyo sa ilang mga assigned areas, and of course man sa bulig man sa General Services Office kag ang Traffic Transportation Management Office agod man nga ini sila maglapaw gid mismo sa mga karsada gid ako ginaagyan nang sa mga sulakyan ang Bombo Cham. Ipabati nato ang nanging pahayag sa spokesperson ni Mayor Isa Treñas, Joy Pantilaga Rizal. Ana ni Mayor Isa Treñas ang Executive Order 139 nga daga pahanugot sang temporary open sidewalk vending diri sa Iloilo City angot man sa nagahilapit nga holiday season. Ini nga executive order gin-issue niya as part sang aton man nga preparation para sa Pasko kag New Year's celebration nga part na gid niya sang cultures naton yung mga Filipino, particularly no kita nga mga Ilonggo. Kag kabalo kita kada holiday season damo sa mga vendors naton nga nagaguluwa. Kay damo sa mga shoppers, damo nga manugbakal nagapangita sa mas barato nga pangregalo sa ilang mga ihada, ihado, no, mga friends, relatives, and even mga pagkaon kag mga iban pagid nga mga kinahanglanon. So ang rason sang sini nga EO amo nga gusto sang city government ni Mayor Isa nga ihatag ang ini nga opportunity sa mga sidewalk vendors naton nga makapangita sila sang legal kag organized no nga baligyaan while gina-consider man naton of course ang order kag safety naton sa dalan. Sa pag-implement sini may mga identified areas lang kita nga pwede sila dira makabaligya. Halimbawa dira sa may Isnart, Jayambasa, Ledesma, Valeria, Delgado, kag malapit sa aton nga mga plaza sa Haro, Molo, kag Mandurriao. Hindi pwede nga bisan diin lang ikaw mapwesto or maplastar dira sa imo nga baligya. Kay gusto naton nga kontrolado kag syempre tawhay ang dalagan sang aton nga trapiko kag ang lakat man sang aton nga mga pedestrian sang mga tawo. Ang aton nga public safety and order management or ang POSMO kag ang TTMO sila ni ang maga-implement kag sila man ang maga-inspect kung nakakuha sang special permit ang aton nga mga vendors kag naga-observe bala sila sang katinlo. So, ang gusto gid nga ang issue ini nga EO kay ti dako ni nga bulig man sa palangabuyan naton no nga mga Ilonggo makabulig sa mga pumuluyo nga naga pangabuhi sa sidewalk vending ilabi na gid sa panahon sa Pasko kay ti damo sa mga nagakinahanglan nga mga tawo sa mas barato nga pangregalo kag mabuhi man naton ang local economy. Ang mga shoppers nga nagakadto dira sa downtown kag sa mga plaza area naton makadugang kita man sa mga nearby establishment. And Bombo Hana ang pahayag sa spokesperson ni Mayor Isa Treñas, Joy Pantilaga Rizal, Bombo Cham. Gusto man ni Mayor Inday Isa Treñas nga makadawa-dawa ang mga sidewalk vendors. Hatagan sila sa masubra isa ka bulan nga kay gayunan. Ti laban-laban malipayon gid ini sila kag mga kultura naton nga hindi man amo sina gid ka
lapad ang ila sining purchasing power, dira sila makabulubarato gawa sa sidewalk. Magpamanaklo na bumbohana. Tama gid Bombo Cham kay may ara gid sa mga nagapangita nga baro-barato and kalabanan makit-an diri sa mga sidewalk vendors kay naandan man sa mga Ilonggo every time nga magpasko agapamakal gid sa mga downtown areas man Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Oras naton 57 minuto sa nakaligad sa takna sining launa. By the way, na-highlight man sa karon sining mga tinion ining pila ka mga opisyal sa bahin sang Cebu kag sa bahin sang Isabela nga naglalakat sila sang tsimpo nga naglaslas ang duha sini ka bagyo sa aton sini nga mga kabumbo. No? Tidamong gambal nga baway kami kasalapo like this nga sahi sang mga opisyales gati ibili nila sa katalagman ng ila sini nga mga constituents. No? Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti ari na ni karon sa radar sang DILG kag magapangusisa kag subong man magahimo sa mga nagakaigo man sini iya nga tikang sang tsimpo ni former Mayor Jerry Triñas daw ay man niya kita may nadumduman sini nga tsimpo nga binayaan niya kita sa nadiri no sa aton sini iya nga mga kabumbo. Sa baylo ti makabig naton nga si former Mayor Jerry Triñas ang naghatag sang pride sa mga Ilonggo hilabi pa sa pagbantog sining haro Pladweo sa aton sining mga kuturan, no? Ikumparar mo sa iban sining mga lider nga sa kalainan iya nagbantog ang syudad sa Iloilo daw tama gid man sila klayo sa kay former Mayor Jerry Triñas. Hindi man siling nga ginadayaw kag ginalsa ginato ng plungkuan Mayor Jerry Triñas. Nakasulod na sa aton sining nga paminsaron kiti may mga opisyalis iya nga ginabayaan ang ila sini iya nga lugar panago to sila pasilong sila sa kundiin-diin to samtang ginabayo sa nga bagyo kag kun may kalamidad kag kun may problema ang ila sini iya nga lugar. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti driya sa syudad sa Iloilo buinaski kita sa aton sini nga mga kauturan. Kay may leader nga nagapakigbato bla para sa kaayuhan sa mga pumuluyo katulad na ni Mayor Jerry Triñas siya sini nga pagpakigbato kag pagduso to sa nga floodway, markets, underground cabling. Sa aton sini nga mga kauturan iban siniya ginasalbar lang nila sini nga kaugalingon. Sa aton sini nga mga kabumbo kag pabayaan nila yung mga pumuluyo diri sa syudad sa nga Iloilo. Kag daw halos malang pumuluyo pa madipinsa sila tido layo naman sa patad mag-amo sina. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti Bombo Cham, hindi naman niya si Jerry Triñas ang mayor ta subong. Bata yan naman niya nga si Inday Raisa Triñas ang mayor tati. Makasarang ayhan si Mayor Inday Raisa Triñas nga ang ginhimo sa iya sining amay nga protehira ng mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, masarangan niya na ayhan sa aton sining mga kabumbo. Ang mambal ko lang sini iya, no? Guava will not fruit banana. Guava will not fruit banana. Ang bayabas hindi na niya mamunga saging. So kung ano ang ginhalinan, amo man na yung resulta sini. Sa aton sini mga kabumbo, nagapabutyag lamang nga masarangan man ni Mayor Inday Raisa ang iya sini nga hinimuan sa iya sini nga amay. Sa aton sini nga mga kabumbo pananglitan tikita taman siya during the time sa mga kalamidad. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, bisan pagani nga ti sa karon mainit ang isyu tuhoy sa sining korupsyon sa mga proyekto sining way mahuman.
Pero ti sa gyapon nakita naton nga nagapaninguha aton sini nga mga opisyales nga bisan papaano sa aton sini nga mga kabumbo ma-address ining pila ka mga concern sa mga apektado sang kalamidad pag baha-baha diri iya sa bahin sa syudad sa nga Iloilo. Ti amo maniganing isa sa mga ginapanawagan naton sa mga wala matapos iya sining mga proyekto under Iloilo City District Engineering Office. Mas labing maayo pa nga dapat mahatagan man, ma-address man ini sa mga concern siniya nga mga opisyal, no? Sa kay Congresswoman Jan Baronda and District Engineer Roy Pacanan sa aton sini karon niya nga mga tagpalamate. Kay we are talking of 2.2 billion pesos, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Dugo kag balhas man ni, lakip na luha, blood, sweat, and tears. No? Sa aton sini nga mga kabumbo agod mapunduhan ining nasambitan karon iya nga mga proyekto. So dapat eksplikar man sini nila sa aton sini karon iya nga mga kauturan with this issue sa nga mga kickback, no? Dumduman nyo to itong statement kagina ni the other day ni Senator Panfilo Ping Lacson sa pagbalik niya bilang siya na ang magapamuno liwat sa Blue Ribbon Committee, Senate Blue Ribbon Committee. Sa aton sini nga mga kabumbo, pila to 17 to ka mga kongresista ngin panghingadlan, no? Nga nakabaton sang kickback ang ipatawag husisaon sa aton sini iya nga mga kabumbo kung ano plastada, tiyang nagbuyagyag sa to mga diskaya. Mga diskaya to nagtukib sang bakba nila nga amuning nakabaton sang mga kickback ko sa aton sini nga mga kabumbo. Diriya sa aton ang problema nato na paligban tadi kinung damo sa way na human. Sa aton sini nga mga kabumbo, 7 ka mga dalaguan nga flood control projects diriyo nga na-award sa mga diskaya way mahuman sa aton sini nga mga kabumbo. Di dapat sini nga iplastar man ipathag no? Amuning ginambal ta bala accountability, transparency and accountability, no? Para nga mathaga ng mga pumuluyo kung bala may gin-release gidman, no, nga pundo na bayad nga nabayad sini nga kwarta sa mga kontraktor, particularmente sa mga diskaya. Kag siguro ti bisan iya sa bahin sa City Council, sarang man iya nga maka panindugan ang mga konsihal naton dira, no? Nga ti ipabutyag nila nga dapat siniya magdemand sa transparency, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag ti basikon si Councilor Sin Marie Mabilog makambal ma privilege speech siya nga magademand sa transparency sa Iloilo City District Engineering Office. Mas labing mayo para nga ti mapamatud-an man ni Councilor Sin nga hindi siya selective sa aton sini nga mga kabumbo. Ti pwede man ina kag tanan-tanan pwede gid sa ngalan sang transparency and accountability. Sa aton sini nga mga kuturan kag hindi lang kita kung tani iya magdipinsa sa mga tawo nga ti ginasiling sini naton malabanwa nga ti way man sang klaro nga maka-eksplikar sa mga ginapamangkot sa mga pumuluyo. Hilabi na karon iya mga kauturan sa mga wala matapos nga proyekto. Ngangwa iya sini iya, no? Nangin apologies, nangin abogado. Sa aton sini nga mga kauturan sang nagapungko karon sa implementing agency sang mga wala matapos-tapos nga proyekto. No, sa aton sini nga mga kauturan. Madumduman ko pa sa aton sini nga mga kasimanwa, tayan lang magwa sa panit ya si District Engineer Roy Pacanan sang namangkot si Councilor Nini Dilaliana. Mayo lang ani kay ginpunggan ni Congresswoman Jam. Kung wala to siguro sa mga Tagalog speaking pa sumakabilang buhay hindi silakbo silakbo ng emosyon pwerte mga sumakabilang buhay na di gasulod sa pabinsaron ko man tinapuro punggan to na
naparelax si District Engineer Roy Pangkanan sa aton sini nga mga kabumbo. Okay man yung mga people's forum ni, pero nagakadapat ang mas labing importante nga mga issues amo iyang hatagan sang direkta sini nga sabat. Hindi kay paliko-likoon kag sabton sang wala diri wala didto. Kado kasubong bala iya nga nagapangita lang sang pagpanginluwasaw. Sa liwata sa ngalan sa transparency, accountability, nagapanawagan kita nga pagwaon ang mga dokumento kung pila na gidman ang nabayad na sa kontraktor, partikularmente sa mga diskaya. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo para nga klaro sa tanan, klaro sa pumuloy sa syudad sa Iloilo, kay ang haom-haom kag ang paminsaron iya sa mga pumuluyo nga may mga ginpang taban, may mga ginpang haklo nga billions of pesos nagapabilin, mintras tanto nga ini ang hindi maplastar kag maklaro madiga sa pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang illegal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon,
Mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon ug malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan ang pag-practice. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 9 to 15, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang wala gid kakaubusan sing energy sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza, and that's this coming Saturday, November 15, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 16, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hello mga kabombo! Oras sa Pilipinas, it is now 19 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. November 12, 2025, getting closer to Christmas Day. How many days before Christmas? Let's check. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, exactly 43 days to go before Christmas. Kag, early pa ang pamasko diri sa Bombo because in just a little while, mag-award kita sa ating winner sa 1-2 Panalo Year 24 nga promo diri sa Bombo Radio. For the meantime, let me just welcome everyone. This is Tita Regine. Nagapanumbalik kita para sa kahapon lamang program, and today, sugpunan ta ang istorya ang ulat na natapos yesterday. Story ni Sano sa Maasin
and many more interesting stories nga para gid sa inyo. Gani sa inyo man nga makasaysayan dira nga luyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program, feel free anytime nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton ang mga kasaysayan na dan ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ato nga ambahanon para sa inyo tanan as I welcome you diri sa KLP. From Albert Aculado, I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Albert Aculado, I Need Your Love. Alas 2:25 ang ating oras. Wow, grabe ang irit sa ating daring winner. So, i-award na sa iya ang iyang very interesting prizes sa ating promo 1-2 Panalo Year 24. 1, 2, Panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Heto siya mga kabombo, ang ating lucky winner.
Ang iyong proof of purchase is Orocan sticker. Magadaog sa 1,000 pesos nga cash prize ka gift pack also worth 1,000. Taga-barangay Aguinaldo La Paz, Iloilo City. Congratulations sa aring diri siya, Jeneline Ricaros. Mayong hapon sa iyo, Jeneline. Mayong hapon man si Tita Regine. Kakiyot yun sa smile sa ating diri nga winner. Feeling happy kay nakadaog? Oo. First time? First time. Wow. Basta first time, mixed ng emotions. But more ang kasadya. Aron na sa imo mga kamot, ang imo nga 1,000 pesos ng cash prize. Pwede nato rin nga maisip. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 10,000 pesos. Oh my God! 10,000, sabi ko. 1,000 pesos. Hindi ako sa 10,000. 1K peso. That's 1,000 pesos. 1,000 peso. 10 ano? 10,000, bibo 10. Nag-emergent lang siya. Oo, ganino. Ay, sorry, napakadlaw lang ko ya ha. 1,000 pesos. 1,000 pesos plus? 1,000 pesos na nga kas. Tinong plano to na sa cash prize ta? Idugang ko baka sang ako na Orocan. Wow, para may raffle naman ako. Yes, kagiban pagid yung mga proofs of purchase. Alright? Kaya sa kilid mo, ang imo naman nga gift pack. Palihog, ipakita ina sa tanan ang imo nga gift pack. Right. Gift pack na nasulod sa Orocan nga balde sa color nga blue. So ano naman yung plano mo dira sa imo nga mga bihon da? Lutuon ko ni buwas ipamahaw. Sige, enjoy lang. Kag manami. Ipapamahaw. Blow out ka. I-blow out. Ipapamahaw. Sige, padayon lang ha. Jeneline, padayon lang sa iyong mga pag-join. Dali sa promo 1-2 Panalo Year 24 sa Bombo Radio kag Star FM. Ano ang iyong mga mahambal sa iyong mga pagdaog? Ha? Hindi ka magpasalamat? Kaya hindi ka pag-imbitar man to sa mga friends mo? Thank you sa Bombo Radio. Sponsors kay Tita Regine, kay Bombo Jan. Kay nagdaog ako sa Bombo Radio. Alright. Ang mga friends mo to, pwede mo man siguro maimbitaran. Bala sila nga kamo man. Join man kamo. Join kamo. Taga Aguinaldo La Paz. May hapon sa inyo tanan. Nagdaog ako. Alright. Sige. The happy face of a winner. Basta Radyo. Basta Radyo. Ano gani? Basta Radyo. Basta Radyo. Bombo. Bombo. Star FM. It's all for you. It's all for you. Cute. Thank you. So, salamat. That's our winner, Jeneline Ricaros, ng Barangay Aguinaldo La Paz, Iloilo City. 29 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, kagbalik kita diri sa ating programa. Sa dili magdugay, after nga matapos ko ini isa ka story, mag-a-announce naman kita sang isa ka winner sang 1-2 Panalo sa gihapon. So, sa mga naghulog sang ilang mga entries, tutok gid. Alert, alert. Basi ikaw na ang sunod nga winner. Yesterday, nag-umpisa kita sang istorya diri sa ato ni Sano sang Maasin. Actually, parati sa ipagpamonsyon. Halin sang 18 pa lang kuno siya nga edad niya, tapos sa subong. Kay may amigo ni siya bala sa ila barangay nga madamo sang kilala sa kabarangayan, sakop sa Maasin. Halos kada ponsyon, imbitado gid na siya. Kag siya, ang isa man sa mga ginaupod sini. So, bisan ano man kunong okasyon, katulad sa bunyag, birthday, kasal, kag fiesta, tibis piras pa lang yara na sila ya. Tapos may ara, tag 8 ka balay, ha? Ila masakaan, kag kaunan. Tapos may best nga makaladunlan siya sa iyong pagpamunsyon. May ara nga abi niya, sugod na ang kananay sa kasal. So nagkuha na siya, kag nagkaon, gali kay siya lang ginatulok sa tanan. Kay siya lang ang nagakaon, kay ang mga ginakasal, kay ang mga iba niya mga bisito, ka picture-picture pa ya gali. Di uya-uya, gid siya Tapos may ara nga ginutman man siya sa kasal, kay sinuldado ko ng pagkaon. Bali may nagbutang sa pagkaon sa imong pinggan, nga gamay lang. Tapos kung gusto mo magbalik, pila kaliwat.
kag may ara no nga ginsaskuhan niya mga upod niya nga mamiesta sila kuno kanday Karen kag matulog sa kay manoy niya kung magabihan sila gali kay sa karinderya niya gindala kag sa gwa sa munisipyo sila nagtulog. Sugpunan to diri ang salat ni Sano para sa aton. So, Tita Regine, isa pagid ang ako na eksperyensyahan. Fiesta ini sa amon barangay, sa sakop sang Banwa sang Maasin, bag-o pa lang ni, tuig 2025, bulan sang Pebrero, petsa 15, fiesta sa amon. Bispiras pa lang, nagpaihaw ako sa mga pato, kay may mga pato man kami, pero hindi ako magkaon sang pato, kay hindi ako kauyon. So, ang amon kusinero, duha sila, kagdasig lang sila makadigamo. Ginpauna ko lang sang pagluto ang mga pato, kay pagkahapon na kuno, manok naman ang ilang lutuon. Sa pagluto sang pato, nag-inom na sila, kay akon man ginbaklan sang alak, kag nangahubog na sila. Sa nahubog na sila, naglakat pa uli sa ilabalay. Di malayo man ang ilang balay, bali 2 kilometros, so ginlakat lang nila. Kay gabiin na, wala sa masakyan nga motor, kag wala gid sila kaihaw sang manok, kay wala sila kabalik sa bisperas. Tita Regine, kanon lang ang akon panyapon, kay hindi man ako magkaon sang pato. Ang upod ko sa amon balay, ang 4 ko kaapo, kag ang umagad ko nga babae. Didto sila nagkaon sa pihak nga balay sang akon hinablos. Kag ako, wala gid magkadto didto, kay nahuya gid ako. Kay isa lang kami ka barangay nga nagfiesta. Pagkaaga, kahulugan na sang fiesta, aga pa ako naghanda para magsimba. Pero namahaw daan ako. Wala man sang sudan, kay wala nagbalik ang kusinero. Nagkaon na lang ako sang kapog nga kanon, kay ginsudanan ko sang tubig. Kag nagkadto gid ako para magsimba. Pagka alas 10, natapos ang misa, kay nagpauli ako para magpanyaga. Pagkaabot ko sa amon balay, wala sang tawo. Didto sila sa pihak nga balay, sang ako nga pagpauli, halin sa simbahan. Nakaagi pa ako sa ingod namon nga balay, kag ginabalan niya ako, hapit anay pre, manyaga. Pero wala, agad ako maghapit, kay nahuya ako. Natiisa lang kami ka barangay. Kag nagdiretso gid ako pauli. Pagabot ko sa balay, wala gid sang tawo. Kag ginpatawag nila ako sa bata nga paadtuon sa balay sang ako ni hinablos. Pero wala gid ako magkadto, kay nahuya ako. Kag nagtanaw ako sang kaldero, may unod nga kanon, kapog, kag nagkuha man ako. Tama katiga ang kapog, kag akon lang ginpasundan sang tubig. Tita Regine, amo ina ang amon fiesta, kapog nga kanon, tubig ang sudan. So ako na lang tapuson ining malawig ko nga sulat, kabay nga makalingawan ini sa tanan nga namati sa kahapon lamang program. Salamat kag ang Ginoo magaubay sa aton nga tanan. Sano sang Maasin ang imo nga sender. Wow, Sano, tinuig nga eksperyensya sa pagpamonsyon. Halin sa 18 ka pa lang, kaghasta sa subong, lain-lain nga mga istorya, lain-lain nga mga sitwasyon, lain-lain nga mga sirkumstansya sa pagpamiesta ang imo nga naagyanti. Salamat gid sa imo nga pag-share diri sa amon. Siguro ang iba, no? In some situations, makarelate gid sa imo. Tugid gid man, no? Sa mga banwa-banwa na iya, bisan sinulang, pwede makapamiesta. I do not know kung until sa una na,
I do not know kung until now, amo pa sina, no? Kahit ikalabanan na sumo, nagpa-cater, tapos siguro doon nahuya naman ka, kung di mo kilala. Pero sa una, makay matabiran ka lang niya. Kung sinong kilala sa imong matabiran, ti sunod ka man. Mista ka man, tukaon ka man. Kagina, no? Nga mga hitabo, na agyan mo gidya, kahit 18 pa lang ya, gapamista ka na gali ya, kag sige pa, no? Hasta subong. Sige basi may mga iban pagidira nga mga very interesting nga mga naagyan nimo sa imong pagpamiesta, you said sa imong pagpamonsyon, pwede pa, no? Nga mapaapas and share diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa imong gin-share sa amon sa sining hapon sano sang maasin. 36 minutes after 2 o'clock, sa aton yung pagpanumbalik, we are going to announce another winner para sa aton yung promo 1-2 Panalo Year 24. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bas! Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag.
Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Di lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM/FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Yes, mga kabomba, we have a special draw winner. So, sininga hapon, 500 pesos nga cash plus limited edition sa nga Bombo Radio. Ang iyang proof of purchase, Dr. Wong Sulfur Soap, taga Zone 5, Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City. 64 years old. Congratulations sa ating winner, si Mario Baco. Once again, ang ating winner, si Mario Baco sa Zone 5, Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City. Kadto ka na diri para nga mag-claim sang imo nga premyo, Mario Baco. Alas 2:41 ang ating oras, kag diretso kita sa ating next story for this afternoon. Halin sa kay Mia sang Bingawan sa episode Sister Stella L. Dear Inday Regine. Kung hindi tayo kikilos, sino? Kung hindi ngayon, kailan pa? Amo ini ang dinalan ni Sister Stella L. Ang pelikula sa mga mid-80s nga ginabidahan ni Vilma Santos kag indirect ni Lino Broca. As useless as usual, Mia sang Bingawan, Iloilo. So wala pa ko kabuylo in the Regine, may indirect dedication ako anay sa batch 2022 nga hasta subong ba nagagata gihapon ng alipudwan sa pagsulat sa ilang mga istorya sa KLP. Very prolific, poetic, photographic memory. Ang prolific na titulo ihatag ko kay Ma'am Inbi because she can write any topic under the sun full of moral and spiritual values. Sa una, kay Miss G ini ang titulo, kay less than a year, may 77 stories siya. Pero subong nag-hibernate si Miss G. Gani, no? Ano nang ganap sa imong life, Miss G? Balaan mo man ni Inday Regine kay ginabaha kadira sa mga sulat ni Ma'am NB. Ang poetic kay student ma'am, Nanay Del, Lola Amparing, ina nga titulo. Ang may mga pornographic, photographic memory. Ang may inisan dahil Lolo Abraham, Tay Jose, Ernie, Lolo Muning. Miso na mo ng stories ninyo. Same with Rico. Ang nag-iisa nga may sense of humor or sense of rumor, sense of humor, Lolo Dencho. Kung gusto nyo novel, kay kilometric story, ara si Aguila sa Sri Lanka. Of course, may bago nga mga KLP Marites, Lovers, nga makawiwili pamatian, Sunday Crying Mother of Sugarlandia, Neni, Sang Lambunaw, si Senior Citizen, Mr. Survivor, Nanay Rose, kag Madamo pa. Padayon mo sa pagsulat, kag saludo ako sa inyo tanan. Sa mga nagtalaas ang kilay, karenyo ko lang ina sa inyo karenyo brutal. Sa batch 2022 nga mga berhines, Lolo Dench's term, Jesusa, Ex-Princess, Joy, Miss Deo, Sang Putotan, Miss G, paramdaman ka mo sa KLP, miss na naman mga stories ninyo. Sa inyo tanan, masinadyahon, masinulubon, kag makahalaw-tawat kapag pamati sa KLP, upod sa kay Tita Regine. Sister Stella L. Kung ano nagkakalatabo sa aton subong, Inday Regine, may rason gid, kag may purpose ang Ginoo. Ang binilyon ka pesos nga graft and corruption sa aton nga flood control, kag sa iban nga infra projects, paglinog, pagbaha, pagbagyo, soil erosions, ang nagpahanumdum sa aton nga mga katawhan nga dapat kita nga balik dun, kaayuhon, tadlungon, kag tatapon.
Angot sini, nadumduman naton si anay Senator Miriam Defensor Santiago. Kag diri nato na appreciate ang iya nga wisdom, courage, determination to stop graft and corruption. Ang iya handom to have an honest and just government. Bilang Ilonggo, proud gid kita nga may senador kita nga maalam kag maisog wala sa may nahadlukan. Pero masubo lang kay nagtaliwan na ang aton senador nga si Miriam. Happy kag proud lang ako in the Regine, kinakaupod pa ako panyaga or nakaupod pa ako panyaga sa kay Senador Miriam sa isa ka banwa. Very sweet gid sa iya. Sila niya sa akon, day, manyaga kita, upod ka sa akon. Kay kung magpresidente ako, maluto kita tambo sa Malacanang. Malaan mo naman si Senator Miriam, grabe ang sense of humor. Sa sininga Baguio Tino, Baguio 1, dumduman naman naton ang anay DENR Secretary Gina Lopez nga ang stand kontra mining. Apang wala siya nagdugay sa iya pwesto, bangod wala gin confirm sang CA ang iya nga appointment. Subong kagin baka ang Cebu kag damo na patay na dumduman naton si anay Secretary Lopez nga inchakto siya sa iya panindugan. If you kill the environment, you kill everything. Diri sa Iloilo, ang aton sadto ginapamatian basta environment ang paghahambalan amo si anay Fred Tayo II, presidente sang Iloilo Mountaineering Club, nga antes magbaha sa itong 2008 dala sang Baguio Frank, may mga paandam na sadto si Fred Tayo. Sadto nga tion, ang forest cover sang Iloilo less than 7%. Iloilo, kung hindi kita magtanom sang kahoy, we will be the next Ormoc. Amo ina, nga sang 1994, nagpananom kita sang kahoy sa makabukiran sang maasin, lakip na dira ang Bombo. Sa Subong, ang Cebu, ang ilang forest cover, less than 2%. OMG. Very alarming, no? Kalbo. As in kalbo in the region. Amo ina nga naka-experience sila sang grabe nga baha. Sa Cebu ako inday, nag-obra 2010 to 2015, doon nagakabala kagid ako. Magsakay ako sa eroplano, makita ko pa ang crater sang Bulkan Kanlaon. Hitsura niya, do tadyaw nga dako. Makita ko man nga may dulunan ang Negros Occidental kag Oriental. Ang Negros Occidental, green. Ang Oriental, ash brown. Hasta sa Cebu. Makita mo sa ibabaw ka bukid ang open pit mining. Hitsura niya, daw round nga swimming pool kag madalom ini. Sa 1986, padala ako sang office sa Atlas Mining sa Toledo, Cebu. Upod ko mga lawyers sa Iloilo, kay may certification election ang labor unions. Linibo in the region ang mga workers ng mga mining firm, kag mainit ang election, may mga goons kag private army. Gina-orient kami nga hindi magwa, kami mga kadre nga nagalagaw. Ang kadre, kulto ina nga nagapang-terrorize sa mga labor union leaders. Hambal nila ang kadre nagakaon sang atay sang tawo. Pamahog lang nila para ang mga genuine union nga anti-management hindi sila ka-mobilize. Ginatos ka hektaryas ang nasakupan sang mining, ang totally damaged. Bangod ginapalukpan nila ang bukid sang dinamita para makuha lang ang bulawan. In short, kalbo ang bukid, daw inukay. Gatulok lang ako pero gasakit dughan ko. Sang ara na ako sa Cebu na assign, may order ang Cebu government. Nga tanan nga business establishments required mag-tree planting. No tree planting, no permit. Ginahandaan ko gid ni Regine, sa isip ko, urasan ka mo sa akon. Ma-privilege speech gid ako. Kay before tree planting, may briefing. Nagapaalam-alam lang in the Regine, nga hindi man karahot, guts lang. Pero balaan ko, inchakto ako. Hambal ko. What an irony. Kami patamnon nyo sang kahoy, samantala, hinayaan nyo ang mga mining firms to kill thousands of trees. Bakit hindi nyo i-require ang mga mining firms to rehabilitate our forests and mountains? Nagginamo in the Regine, wala madayon ang tree planting. O tatag-iyagid ako ka agency, nga empleyado man lang ako.
Balan ko kung daono ini ka makahalalit ining mining, hindi lang sa ato environment, pero sa health and safety sa mga workers. Mga aplikante ko, work experience nila mining. Kadamuan sa ila halin sa Semirara Coal Corporation sa Antique, the largest coal mine in Asia. Iban halin sa Taganito Nickel and Copper Mining, Atlas Mining, Philex Mining, etc. Gaistorya ini sila nga damo sa mga kaupdanan nila natambakan sang duta. Iban nga miners napadala ko man sa India kag Australia, pero iban pag-uli nila kung hindi package, baldado. So nagkasakit or so nakakasakit ng puso in their regime. Antes namon sila i-deploy sa iban nga countries, napainchendi namon sila. Kamo nga mga OFWs, kamo na lang nagabuhi sang aton ekonomiya. Laspag na ang Pilipinas. Wala na kita sang resources. Gani, kamo na lang i-export sang Pilipinas ang human resource. Gani didto kamo pamugon sa pungsod sang iban. Halong kamo, kag tipigan nyo ang kita ninyo. Amoy na in the regime, to hindi pwede nga magpabulag-bulag lang kita. Kung balan mo nga do ginatsupe na kita. Kin-question ko ang mandatory insurance ng OFW na ginpasa time ni President Erap. Ang author, isa man ka senador nga convicted sang plunder, upod ni Napoles. Gina-question ko ang mandatory insurance kay ang ginapabayad nila sending agency. Question ko, paano kami magbayad sa insurance ka OFW kay wala employer-employee relationship? Pag-abot nila sa site, may insurance na sila. Gina-insure sila sang company. Anon mo in the regime, kay hindi na sila pagatagan sang overseas employment certificate kung hindi ka bayad ang agency sang $72 per OFW. Ang pasalig nila, kung papulion or unfinished contract, nagmasakit, disable, napatay, by run ka insurance. Ay, in the regime, damo ikog ang policy nila. Kung OFW lang ang mag-follow up, wala gid sa may makuha. Inasulatan ko na ang insurance company, CC ko tanan nga line agencies. Kag dalon sa insurance company, man, bayad man sila. Damo ako clients in the regime, bisan hindi akong deployed workers sa akong gapangayo bulig. Ti, manggarano ng insurance company, kay linibo ka OFWs galakat kada adlaw. Abi ko in the regime, kay nag-resign na ako sa recruitment agency, malinong na ako. Wala pagali. Hindi pwede. Kinahanglan, magpasilabot kagid. Sa July 2025, duhagid kami ka beses ginbaha. Ang wala ginbaha, subong nagabaha na. Ang rason, bangod sa mga developers nga wala nagasunod sa proseso. Ang mga creeks, mga kanal, alagyan ka tubig, tambakan, kag patindugan building. Tingin reklamo namon sa barangay, sa mayor, subong naglabot na kami sa DILG, wala pa kami mahusgaran. Sa diin na kami sinimakadto. Pila ka beses, ang ginreklamo ko sa kapitan, konsihal, nga bululigan namon ang papaninlo, wala gid. Kung kaysa nagapaninlo kami sa mga neighbors ko, kung magbaha, tanan nga basura, ara, may plastic cups, face mask, diaper, kag napkin. Sensya. Di kung may napatay lang sa buyayaw, napatay na ang mga opisyalis sa barangay, kabuyayaw ka mga kaupdanan ko nga nagapaninlo. Isa kahapon, nag-iskandalo ako. Preso, man kon preso. Hawason ko basura sa kanal, kag ibutang sa tunga karsada, kag tutdan. Traffic in the regime, nagdulog mga salakyan. Una nga salakyan, nag-abot, iya kakagawad sa barangay. Sabi niya, ma'am, gaano ikaw? Sabat ko, nagapanutod basura. Abi ko, kung dakpo nila ako, pero hipos lang sila. Ginhulat nila mapatay ang kalayo, kag mag-agi sa karsada. Hindi man ako kaya ni kagawad ipadakop, kay ako nagpadala sang bana niya sa abroad. Sa subong in the regime, hindi pa kami masabat sa mga opisyales sa mga ahensya ng gobyerno. Kung nga, ginatagan nila permit ang mga establishmento nga wala nagsunod sa proseso, kag wala nagsugot ang mga tao sa tion sa public hearing.
Hindi man inibag-o sa akon ang amuni nga laban. Sang wala pa ang Baguio Frank, isa ka developer ang inkwentro ko in the region. Hasta likod ka balay ko ginkwari. Do pila na lang kadangaw kag malabot balay ko. Gipauntat ko, ginreport ko sa pulis kag sa DENR. Nauntat, pero pagkagabi, ginlibutan na sa mga armado nga mga tawo ang balay ko. Ginpadakop ko sa pulis, pero ang nadakpan, wala kalabot sa police station. Ginbuyan. Ara, ginapahog ako ka developer. Ginabantayan niya ako sa alagyan, pero kung makita ako sa lakyan niya, galain dalan ko. Sabay nga 50 meters ng lakton ko, nahimo 1 kilometro. Naluoy man si anay Gobernador Niel Tupa sa akon, maguli ako sa balay kun hapon, padulong niya ako sa patrol. So amuin na in the region nga sa subong tuloy ang laban kay sobra na nga pagpang-abuso. Hindi man pwede nga piyungon kong mata ko kag babayan ko lang mga kasimaryo ko. Last September 18, nagmarcha kami kontra korupsyon kag magsinggitan sa kalye para daw mahawasan ka man sa kainit. Amuin na nga kami sa Zumba Club, wala lang na limit sa Zumba. Nagapati kami nga bisan malam, may mahimo pa kami. May mabulig pa kami sa aton nga planeta kag nagalaom nga maangko naton ang patas, honest, kag hayag nga panggobyerno. Amo ina nga amon activities in the region sayaw para sa kalikasan. Kalikasan banner making contest, tree planting, cleanup drive, kag marcha kontra korupsyon. Hindi pwede nga piyungon na lang naton ang aton mga mata. Kiputo nato ng aton mga baba. Hindi magpasilabot sa nangakalatabo. Ilaminagid, kun himuslan, kag abusuhan ang aton dunang manggad. Intsakto si Sister Stella L. Kung hindi tayo kikilos, sino? Kung hindi ngayon, kailan pa? Tita Regine, ate, ari ako ng photo caption sa mga pictures. Si Mia and the late Senator Miriam Defensor Santiago. Pwede natin ma-show ang inang picture. Partner. Alright. Aha. Sige. May ara nga Zumba. Alright. Amo na, no? Ang una, si Mia and the late Senator Miriam Defensor Santiago. Ba? Naka-updanay. Pagli ka mo sa panyaga, ha? Sayang, wala siya kalabot gid sa Malacanang, no? Tani, nangin specialty dito ang tambo. Next picture, Zumba Club spearheads the mangrove planting. Ato nagapananom, bago lang, Bombo Chris na yun. Kanami nga mga aktibidades. Kag subong, ha? Nag-yield gid ang ining pagpananom kay kanami sa nangin effect sa mga mangrove naton kag dako gid nga bulig sa pagkontrol sang flood. Next, si Mia nagmarcha kontra korupsyon. Kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi tayo, sino? Tapos, mataho mga aton planeta, ganito tapon naton ini kag hindi pa abusuhan. Amo ini ang Marindoki mining sa Negros Occidental. Matapos nila hilmuslan, ila inigin pasipadan kag nadulaan na ang mga mangunguma sang palangabuhian. Isa ini sa mga lugar nga ginbisitahan sang Zumba Club. So madamo yung salamat, Inday Regine, mabuhay ang KLP, sa gihapon, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Mia, sa imong gin-share diri sa aton mabatyagan tagid ang mabaskog nga conviction mo. And just like Sister Stella L, no? Kung hindi tayo, sino? Kung hindi ngayon, kailan? Patuloy ang laban. Salamat gid sa imong gin-share diri sa amon sa sininga hapon. We have no more time, mga kabombom. Damo patani kita sa may komento, no? Sige na lang, for the other time. Nakita ko, Mia, doon kadamo sa mga stories ng imo nga gin-forward sa subong. Salamat gid, ha? Pang amat-amaton ta lang. Senior citizen, nag-promise ako sa imo nga mabasa kita sa imo nga sulat today, but sad to say,
kinulang kita sang oras, tomorrow first story ang imo. That's a promise. So pasensya gid, but salamat gid for understanding. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, pwede gid ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton liwat nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Sa liwat mga kabombo, 43 dias na lang bago ang Pasko. Magasunod na ang mga dramas Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Enjoy the dramas. Balikay kita tomorrow. Maraming nga salamat. Sa gihapon, ininyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.